Isa, ni bula, ni bula. Vinaka na sema mai. Dou bula mai Dubai. Isa, dou bula, dou bula mai Gau. Ni bula vinaka. Isa. Isa, ni bula sema tiko mai Viti, dou bula mai Igiladi. Koya se mataka lailai sara ga qo mai Igiladi. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai vei kemuni kece na veiwekani, au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni program qo ni Talanoa kei Doctor T. Na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina ena tiki ni gauna oqo, au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko. Gole sara tiko yani na vakabula vei kemuni kece sara na veiwekani o ni sema tiko mai na veivanua tani, mai Australia, mai Aotearoa, vaka tale ga kina qo e Amerika. Vakabula tale tiko ga vei ira na sema tiko mai, vei iratou na qasenivuli ena United Emirates, au kila o Master John Ravisa, e dau sema tiko mai o koya na veigauna kece dau caka kina na veitalanoa, turaga ni Savusavu. Au nuitaka ni caka tiko beka qo na tatavu ena veidelana nukunuku ena tokalau e loma. Au nuitaka ni o dau vakarorogo sara tiko mai na turaga marama qasenivuli, o ni sa laki qasenivuli tu ena tokalau e loma. Vakabula tale tiko ga vei ira na sema tiko mai Siria, vaka tale ga kina vei ira na veiwekani mai Lepanoni, nuitaki ni bulabula vinaka tiko ena gauna oqo. Ia gole tale tiko ga na vakabula vei ira kece na veiwekani mai Viti, vakauasivi vei ira na veiwekani sema vakadra ki na yasana o Lomaiviti. Me vaka ni vula oqo, vula i werewere eda gade tiko kina ina yasana o Lomaiviti. Totoka sara vakaoti na veivulagi era gole tiko mai ena loma ni vula oqo. Oqo sa mai otioti tiko ni macawa ni noda veitalanoa ena vuku i Lomaiviti, ena otioti sara tiko ga ni vakaitavi ya na siga ni mataka. Siga ni mataka ena 8 na kaloko na gole tiko mai kina dua na turaga, neimami qasenivuli tu ena University ni Ceva, eratou a lai vakekeli na yanuyanu o Moturiki, o Professor Patrick Nunn. Kevaka e so vei kemuni o ni dau taleitaka tu na rogo italanoa makawa, se na kena dau keli mai so na tikitiki ni kuro, se na qa ni vivili, se na veika vaya, ni sema mai ena siga ni mataka ena 8 na kaloko. Vaka tale ga kina 8 na kaloko na yakavi nikua, e dua na gone marama e susu ga mai Nasinu, na koro Nasinu mai Ovalau, ena sema tale tiko ga mai o koya ena 8 na kaloko na yakavi nikua, o vuniwai Rosiana Lagi. Ia, ena tiki ni aua sara ga qo eda donuya tiko qo, eda marau sara kina vakalevu ni mai tiko qo e dua na noda vulagi, vulagi dokai, vulagi taukei. Au kila ni vuqa vei kemuni o ni sa raici koya ena buturara ni qito, vaka tale ga kina na vei-niusiveva se na retio yaloyalo beka. Ia, da marautaka ni gole mai na turaga qo me mai veiwasei vei keda ena siga nikua. Na siga nikua na siga sara ga ni tarakoro, siga sara ga ni veitalanoa sara ga vakaveiwekani. Eda na gade tiko i Gau, eda na gade beka i Nadroga, eda na gade beka i Washington, o cei beka kila na vanua eda na gade kina. Da vakavinavinaka ni o ni sema mai nikua. Ia keirau kila tale tiko ga vakaveiwekani ni na oti beka qo na caka beka kina e dua na qito, qito beka kei Viti. Ia au nuitaka ni na qai kena ikuri tu ni sara qito na veitalanoa eda sa na vakarau tekivutaka yani qo ena siga vinaka nikua. Ia na kila na kena gauna qo meda sa na vakabula sara vua, ki vua na turaga naita, tamai Una Waisele Serevi. Ni bula vinaka naita. Vinaka, ni bula vinaka naita. Matai, vakavinavinaka vakalevu sara vua na Kalou ni vakarautaka tale na tiki ni siga qo, ka 25 ni siga ni vula o June ni 2021. Da sega ni namaka na tekivu ni yabaki ni da na veitalanoa tiko eke. Ia da vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni vakarautaka dua na gauna me da mai dabe, da mai sota, da mai veitalanoa, da mai veiwasei. Na vuku ni lakolako ga da, noda dui journey, noda ilakolako da dui lako tiko mai kina. Vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni solia na gauna, rawa ni vakarautaka me da mai veitalanoa na vatavata ni veitalanoa. Vakavinavinaka vakalevu sara niu nanumi meu sureti na yakavi vinaka nikua mo mai vulagi, mo mai veiwasei na vuku ni lakolako lako tu mai kina. Vaqito na loma ni matavuvale. Vakavinavinaka vakalevu vei marama naita na kena nanumi mo bau vulagi tu. Au veiwalitaka tiko vei naita na loma ni vica na miniti sa oti. Au raici ira na vulagi era, level ni vulagi era lako mai qo. Sa ra duatani sara na level ni na vuli, na veika lelevu era sa dui rawata mai. Au sa qai veidredre tiko ni tukuni tiko vei koya, vakalailai sara mo sega ni basika mai na program qo. Dua na tamata sega ni vuli vavinaka. Mo nanumi tale ga me sureti tu mai na program qo. Vakavinavinaka vakalevu sara vei kemuni. Nomuni veinanumi, vakabula tale tu ga yani vei kemuni na turaga bale, marama bale ni noda vanua lomani o Viti, 14 na yasana, na vanua, na lotu, na matanitu, na vanua duidui o ni vakaitavitaki kemuni tu kina i Viti. Vaka tale ga kina vei kemuni na noda. O ni sega wale ga ni matataki Viti tiko na keimami na qito na rakavi. Au vakabauta ni o ni tu na vanua duidui o ni dui tu kina qori. O ni laveta tiko na kuila ni matanitu o Viti ena vuli, ena cakacaka, ena veitavi ga e kacivi kemuni kina na Kalou, mo ni vakaitavitaki kemuni kina. Vakabula tiko yani vei kemuni, sa sega ni cavuta na veimatanitu, na vanua duidui ga e vuravura ni vakaitavi tu kina. Vakabula sara tu yani qo i na matavuvale na Serevi, o Kara, o Una, o Nate, tiko sara yani mai DC, o vakabula tale tu ga yani o Nia, tiko sara yani mai Japani, tou vakabula tale tu ga yani vei kemuni. Ia, vaka tale ga kina vei Kara, keitou tiko qo i vale, keirau tiko qo i vale na vatavavale, sa tekivu me, a tekivu na 2, na 5, sa lai 10 tale na 2. Na ilakolako qo, vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou, keitou vakabula tiko yani. Nuitaki ni da na marautaka na veika eda na veiwaseitaka ena yakavi vinaka nikua. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu ciqoma na neitou kerekere mo gole mai meda mai veitalanoa. Au kila ni vuqa vei keimami sa dau saravi kemuni tu ena vuku ni vatavata ni qito. Vaka tale ga kina na nomu sa matataki Viti ena veiyasai vuravura. Ia keimami kila ni levu na italanoa o dau se maroroya tu. Au kila na siga nikua rairai na wasei beka mai so ena noda veitalanoa nikua. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vakavinavinaka sara tiko vakalevu vei tinai Una ena nona veitokoni tiko ena nomudou ilakolako vakaveitamani, vakauasivi na nomudou dau gole wavoki tu ena veiyasai vuravura, e. Keimami dau sarava tu na veika ena nomudou tutaka tu na noda vanua o Viti, ka keimami marau ni o dou sa lai vakaitikotiko e Amerika, se tiko voli ga na isema i vanua. Koya dua na ka talei sara kina vakalevu. Vei ira na mai vulagi tiko oqo, veitalia na veitarataravi beka ni koroi e soli vei ira, ia o koya na koroi beka tiko vei kemuni, era tiko sara beka sara ga i cake. Tiko sara ga mai dela i qarani. Qori sara ga. E, sa vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Isa. Me vaka na ituvatuva daru sa tuvana tiko ena vuku ni veitalanoa nikua. Kevaka rawa ga ni o ni vakamacalataki kemuni vei keimami na vanua cavutu mai kina, nomu koro ni vasu, kei na italanoa beka ni nomu matavuvale, o gadreva mo wasea vei keimami nikua. Vinaka vakalevu naita. Au na yacaqu ga o Waisale. Levu ra ni ra kacivi au na tamata wai. Ke bale ya i loma ni matavuvale. Loma ni matavuvale. Na karua ni yacaqu na Tiko i Solomoni. Ni kacivi au, ni dua e kacivi au Tiko. Ya na yaca au kilai kina na vanua gauna au se ka lailai kina, gauna au susu mai kina se ka lailai. Ina neitou mai Nasole. Ni sa dau ga kaci tiko ke bale au kila ni a tu i Nasole e liu. Ia na yaca au kilai kina se ka lailai mai. Vata kei na Wesele tiko i Solomone Serevi. Na yaca sa qai tekivu me basika cake mai na vuku ni qito. Au vasu i Natauloa, mai Nairai, na yaca i noqu na o Sisilia Botei Serevi. Sa mai leqa oti na loma ni vica na yabaki sa oti. Na noqu koro mai Gau, na noqu mataqali o Naisogovono, na tikina o Navukailagi, na yavusa o Qarani, na yasana o Lomaiviti. Na noqu kau na matadra, na neitou ika na saqa, na neitou manumanu na vodre. Ko beka da dau virikaki tiko kina na gauna ni qito. Vodre. Keitou tu vavanua ga mai na koro, keitou kacivi ga na Tui Qarani. Sa dina. Au vuli mai i Delainamasi Government School, na primary school, kalasi 1 ki na 6. Oti au dewa yani Lelean Memorial School, Davuilevu. Au dau talanoataka tiko levu na gauna ni au a vuli Delainamasi, sega ni rawa na vuli, sega ni pasitaka rawa noqu veitarogi. Mani era dau lako tu yani na italatala i Davuilevu, era dau gade tu yani i vale vei na qase. Era dau lasalasa tu yani vei keitou i vale. Talatala Tomasi Kanailagi, o ira na veitalatala lelevu qo, era dau, oti ga era dau gade tu yani i vale. Ia au sa sega ni rawa ga na vuli na primary school, na secondary school. Mai dratou sega ni rawa niu dewa na dua tale na high school, secondary school, baleta ni sega ni rawa niu failtaka noqu veitarogi. Mani ratou kece na italatala, baleta na isema i Lelean, ratou mani veitaratara i Davuilevu, ra ni lai vuli kina i Davuilevu. Sa lai yaco na form 4, sa qai lako tale mai dua na veitarogi, sa qai sega ni rawa tale kina na vuli. Baleta ni a sega ni rawa ga na secondary school, na primary school. Mani failtaka tale na secondary school, mani cegu i kea na vuli, tarogi au noqu ta, cava o vinakata, o vuli tale se sega, na 1984. Sa mani au kaya me, au sa cegu na vuli, meu sa saga mada ga meu cakava tu na qito. Sa dina. Isa, dua dina taro bibi sara ga ya, tarogi kemuni kina, e, na turaga tamamuni. Au kila ni vei ira beka na gone era vakarogo tiko mai, e. Na gauna ni da dau veitarotarogi kina kei na noda itubutubu. Na cava beka na yaco, na vuka tu beka na yalo. Vakacava tu mada na nomu ituvaki ni vakasama na gauna sa tarogi kemuni kina na turaga tamamuni, naita? Sa oti ga na veitarogi, baleta ni dau tabaki mai na pepa. I liu a dau tabaki mai na pepa na yaca. A raica koya ni sa sega. Na gauna au se lesu mai na touch vata kei ira na gone i rara, au lako mai vale sa tarogi au koya. Oi, lako mai, sa mada. Tukuna na pepa qo. Sa sega ni dua na yacamu tiko. Sa sega ni o rawa ni toso tale na cava na nomu, mo la, nomu to lai repeat tale se mo vuli. Ia au kila ni na vuku ni qito cakava tu na se ka lailai mai, e vakavuna beka me sega ni rawa kina na vuli. Au sa mani kerea vei na qase, tukuna vei koya, au kerekere meu sa rauti au sara ga na vuli. Sa rauti sara ga na form 4 qo i Lelean. Meu sa na cakava na qito, meu sa cakava tu mada ga na qito, meu rawa ni saga mo dua na vanua au yaco kina. Ia lesu tale vakalailai i muri na veitalanoa. Donu. Au se tiko na primary school mai Delainamasi, 1977. Au se tale tiko ga ni ra vakarorogo tiko na gone na siga nikua. Donu. Au sa vei noqu uniform tiko na levu beka sa rogoca na italanoa qo. Au sa vei uniform tiko niu se ka lailai, yabaki 9. Sa vei uniform tiko qai ra kaila o ira mai Viti. Au kila tiko ni siga Vukelulu. Ni midweek game. Au kila tiko ga ni Vukelulu. Suka mai na vuli, au sa vei uniform tiko, na barasi na, dau tukuna vei ira kai valagi, home, no washing machine. You wash with the brush and makes your shoulder strong. Ra qai kaila ra marau, tarogi ratou i vale, e cava ra marau kina o ra qo? Ra qai tukuna ni o Viti e vakalusia na British Lions. Na yabaki ya, na 19, au se qai yabaki 9. Noqu vakasama, mani lako mai kina vei au, o, vakavei au na qito qo e vakamarautaki ira na lewe i Viti. Au na saga kevaka e dua na opportunity. Ke rawa niu qitaka na timi ni Viti, mo rawa ni saga tale ga mo vakamarautaki ira na lewe i Viti. Au se qai yabaki 9. Au via wasea tiko vei ira na gone tale ga ra vakarorogo tiko mai na siga nikua. 13, oti tale 13 na yabaki. Au sa qai achieve, au sa qai rawata na noqu goal. Oti e 13 na yabaki. E taura na, ya na noqu, na big goal, na ka au vinakata mo wasea. Na ka au vinakata meu rawata mo vakamarautaki ira na lewe i Viti. Niu se qai yabaki 9. Gauna au sa, 13 na yabaki au qai rawata na goal ya. Au vakavinavinaka vakalevu. Na noqu big goal. Au dau wasea tiko vakalevu vei ira na gone, ke ra vakarorogo tiko mai ira na gone. Tiko beka so na itubutubu na yakavi vinaka nikua. O ira na gone sa ka bibi me tiko na nodra big goal. Na cava ra vinakata me ra cakava. Na big goal, vata kei au dau tukuna tiko vakalevu na small goal. Me rawa ni o yaco kea. Dua na vakatakarakara ni small goal. Sa i koya na gauna ni tereni, gauna ni nomu tereni. Ya na small goal. Mo lako ni tereni. Ke sega, ni kacivi ko dua na nomu friend. O, lako mai, qai lai tereni mataka. Dau kaya tiko vakalevulevu na vanua au dau lai vosa kina vei ira na gone vuli, valenilotu, vei ira na youth. Au dau kaya tiko vei ira, ya na vanua sara ga iko drawing-taki na line. Na veisureti qo ena kauti au vua na noqu big goal, se na small goal. Se na sega. Iko i kea mo sa na drawing-taka na line. Me rawa ni o muria se sega. Au dau tukuna tale tiko ga na kena vosa vavalagi. Friends are good, but you need to draw the line. Sa totoka sara ga. Isa, dua na wase ni veivakauqeti sara ga ya, e? Kila e vuqa vei ira na gone era vakarorogo tiko mai qo, ni bula, ni bula vinaka na sema tiko mai ena veiyasai vuravura ena vuku ni neirau mai veitalanoa tiko qo, na veiwekani, ena veivakauqeti. Vakabibi sara tiko ga na veitalanoa nikua, sa kila tiko kemuni, Naita, na usutu ni veitalanoa nikua meda na vukei ira tale ga na itabagone. Ena gole tiko ga na veitalanoa oqo, se gaunisala cava mada, vakauasivi na gauna oqo ni da donui tiko na sogo butu ena vuku ni mate levu oqo na COVID, e levu era vakarorogo tiko mai, era na vukei ira sara ga na veika au sa qai vakamacalataka mai, small goals leading into big goals, e? Kevaka o dina na ka lailai, o na qai lai dina na ka levu. E lako vata tale tiko ga na vosa ni Kalou, se vakacava, Tamai Una? Io, donu vinaka. Au vakabauta ni levu era sa kila tiko na nodra goal, nodra big goal. Ia na gaunisala wale ga mo yaco kea, so era lai vuli university. Mani sega ni yaco sara university. Rawa sara na vuli. So era biubiu mai mera lai qito ina nodra vanua. Mera biuti Viti, mera lai qito i valagi. Sa tiko na nodra big goal. Ni gauna ra yaco kina i kea, tu na friend, tu na ilawalawa, tu na tavale, tu na tau. Era vakavuna mera sini yacova rawa kina na nodra big goal. Ia na vuna au dau wasea tiko kina vakalevu, ka bibi mo kila tiko na nomu, na small goal me na kauti iko vua na nomu big goal. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu veivakauqeti ena tikina oqo. Vua na nomu lesu tale ya na nomu se qai yabaki 9, e? Isa, au vakasamataka, o ira levu, levu era vakarorogo tiko beka mai nikua, na cava mada era cakava tu na gauna se ra yabaki 9 kina. Ia oqo se nanuma deivaki toka na siga ya, na siga Vukelulu, ena siga ya na ka e yaco, e se kabi dei toka ga ena nomuni vakasama. Ia dua tale na taro au nanuma meu tarogi kemuni kina, Tamai Una, vakacava na, sa tiko na nomudou taleitaka na qito, ia vakacava na gauna o se cauravou lailai kina, kalasi 1 beka se kalasi 2, se bera ni o laki yabaki 9, e a bau tu tale dua tale nomu itatadra, se dua beka na ka ni cakacaka o dau nanuma tu, o, au beka meu cakava qo se cakava qo, bau tu beka e dua ya? Vinaka vakalevu naita, taro vinaka. O yau na matavuvale au lako mai kina, e lako mai na vuvale qo, koya e gone vei noqu ta, o Taito, o Rauluni. Rau veitacini e gone. Au raici koya ni qito, keitou tiko veivolekati ga ni toso ni vale. Au raici koya ni qito, au raici koya ni sa lai qitotaki Viti. Au raici koya sara ni sa kauta na nona vuvale me sa lako i valagi. O ratou noqu momo tale ga so sa ratou mai kacivi na, sa mai kacivi na vica na yabaki sa oti, o momo o Vili Rauluni, o momo Meli Rauluni, o Vesi Rauluni. O ratou a lai kerei au yani tale ga mo mai lai qito yani Nabua. Tekivu ni vakarau mai cava na 80, 80, na 80s. Ya na vuna au dau raici iratou gauna na raici ira tiko na qito, vakagaleleti au tiko na qito. Au sa raici noqu talailai yani sa ratou lako i valagi, sa lai rawa sara na bula. Vaka vei au sa vaka au raica tiko ni qito beka e dua na ka e rawa ni na kauti iko i valagi. Ya na ka e vakauqeti au mai kina meu digitaka na qito rakavi. Sa totoka sara ga, isa, e? Raica ya, dina ni o sega ni o rawata nomu veitarogi mai Delainamasi, vaka tale ga kina nomu wasea tiko mai ya, vaka tale ga kina mai Davuilevu, ia na nomu taleitaka na qito se tekivu tiko ga mai na nomu se cauravou lailai, e? Dua tale na taro o dau taleitaka tiko mo dau taroga vua eso ko ra dau sa tekivu mera tatadra mera gole i valagi. Vakacava mada na matai ni gauna mo sa tukuni kina vei iko mo sa vuka i valagi kei na nomu vuka ena waqavuka? Na cava mada e lako tu na nomu vakasama ena gauna ya? Vinaka vakalevu naita. Au na matai ni yabaki au vuka kina na waqavuka na 1988. 1988. Gauna au varau lako kina na waqavuka. Sa dua na tamani marau levu, au sa kila, na waqavuka sa varau lako. Baleta au na gauna se ka lailai kina. Au dau taubale tu ga e gaunisala i koronivuli. Au dau taubale ki koronivuli na lai vuli. Au raici ira tamata ra vodo na motoka, ra lako. Taubale Delainamasi, taubale lesu tale mai na yakavi. Na gauna sa varau gole kina, kacivi au na qase i vale. Kacivi au koya, tukuna koya vei au, e tukuna koya, varau lako yani ko na mai lakolako vaqito. Rua na ka au via tataunaka vei iko. Dua, mo Waisaleserevi yani, mo Waisaleserevi lesu mai. Sega ni dua na ka e veisautaka na nomu vodo na waqavuka, o nomu lako vata kei ira na tiko mai. E via tukuna tiko koya, se ni o Waisaleserevi yani, o Lucky Dube mai, se o Waisaleserevi yani, Bob Marley lesu mai. O Waisaleserevi yani, o Waisaleserevi lesu mai. Kena ikarua ni ka e tataunaka, mo dokai ira na tamata kece ga. Respect everyone in the land. Se ra peresitedi, se ra tawa vanua, iko na sega ni kila na tamata o sotava. So e turaga mai nodra koro. Mo tiko mo dokai ira na tamata kece na, ena tatauna na qase vei au, vei tatauna tale ga vei keda na cauravou, na gone yalewa. Eda vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Sa ka bibi ni sa susugi iko mai o ta, o na. Se mani vakacava na veicevaceva ni nomu koroi, se mani vakacava na ka o rawata ena vuravura qo. E ka bibi me dokai rau na qase ga, dokai nomu ta, dokai nomu na. Me rawa ni o rawata kina na veika lelevu tale e vakarautaka na Kalou ena nomu bula. Sa totoka. Dua dina na vosa ni vakadre titobu sara ya, e? Me na nomu matai ni vuka na waqavuka. Ia qo, na nomu, na vanua sa tu kina qo, sa nomu gaunisala tu beka ga na waqavuka, e? Me na nomu taubale tu ya mai Delainamasi. Sa veisau sara na gaunisala qo ni sa na veivanua kece na veiyasai vuravura o sa vodo waqavuka kina. Totoka sara ga. Kila ni vuqa vei ira na gone era sema tiko mai nikua, na levu beka na gauna era na raici ira sobu tu beka, e? Era na kaya, isa, au sa na rauti au tu beka ga qo, au sa na teitei tu mada ga, au sa na tu ga vaqo. Ia, na tatadra e tu. Kevaka e soli vei keda na gaunisala meda na lako ena dua na vanua ena veiyasai vuravura, ena rawa. Me tiko ga vei keda na kena ya. Au nanuma sara, au nanuma sara, naita. Niu se ka lailai au dau lai veitalatala tiko, ratou na so noqu, ratou na taciqu, ratou lewe so na gauna ratou dau gade Australia. Dau gade vei noqu talailai. Au dau lako ga mai, dau levu na gauna au dau lako mai, dau yaco tu ga na Nausori Airport. Vaka au kaya tiko ni o keda, ni da yaca tani, me tarogi tiko ni vaka, oi! O yau tale ga via lako waqavuka, mo via vodo waqavuka, mo lako tale ga gade, sega ni tu vakatawase. I valagi, a dau tukuni mai vaka vei au. Lako sara ga vei nomu yaca. Ia au sa qai ka noqu se ka lailai, au sa qai dau lako tu ga yani, au yaco ga na airport. Au vakaraica tu na waqavuka ni sa lako, na cina ni waqavuka, lako. Au se dau ka lailai. Ia au vakavinavinaka vakalevu na Kalou ni ya na gaunisala au susu cake mai kina, au bula cake mai kina. Vakavu na meu cakacaka vakaukauwa. Me rawa niu saga na veika lelevu tu i mataqu. Au vakasamataka na gauna sa au sega ni rawata kina na vuli. Io. Gauna sa sega ni rawata kina noqu vuli, e tukuna noqu ta, ke au sa sega ni vuli. Qo dua na ka au vakasamataka tiko na veigauna kecekece, au lako wavoki tiko na qo. Na gauna au sa sega ni rawata kina na noqu vuli, tukuna vei au noqu ta, okay, sa sega ni o vuli. Baleta i liu, na qito e sega ni saumi. Ke bale sa sega ni rawa nomu vuli, o iko sa via caka na kana, sa na via otioti toka na tamata mo kana. Sa na via vatoka ya na irairai ni bula. O ratou kece i vale, ratou rawata, ratou veitarogi, ra rawata na secondary school, na primary school, ratou rawata na secondary school. Ia na ituvatuva ni Kalou ga vei ratou. Au vakabauta. Ratou rawata kece, ratou rawa, toso vinaka na ratou ka ni vuli. Io, e duadua ga au sega ni rawa. Ke bale, vei keda ena dua na matavuvale. Keda sa vinakata sara ga ni vaka meda sa na via biligi toka vakalailai, vaka, sa ni vosa beci sara beka na biligi, vaka sa o iko kana, o otioti ni kana, ka kecekece, talai mo cakava, cakava qo, cakava qo, ia qai dua na ka qai tukuna vei noqu ta na siga. O sa sega ni o via lai vuli. Dua na ka au via tukuna vei iko. Sega ni o kania dua na kakana, kevaka o sega ni o cakava na cakacaka, dua na cakacaka. Isa. Sa qai levu na neitou area mai Nasole. O ira era biu vuli, keimami drop out vata. E qai dabe tu na mai na sitoa, qai tukuna noqu ta, qo na coach ni co. Na nomu coach ni co. Au vinakata o iko mo cakava na cakacaka. Cakacaka. Rawa ni o volia na kemu kakana, vaka na solia na isau ni benisini, dua tu noqu galoni ni benisini. Ni se ka lailai. Au sa qai cakava lai coach co. Ira kece na neiba kece Nasole era kilai au. Ni sa dua lako ena mataka lailai coach co, lako tu ga yani, koya ga na vale sa tubu levu, a lako na i coach. Vinakata o toki ni vale se sega, kai Jia kai Viti. Coach co. Keitou lako mai na kai, hey, give the money. Okay, me qai tukuna mada ga mo, me qai tukuna mo toki ni vale, au sega ni kerei iko mo mai coach coach. Au tukuna sa sega, a coach na vale, me ga na suni. Ya na ka au sa cakava. Na gauna se ka lailai kina, au dau waraka, dau siga veiVakaraubuka ga na bogi, au sa dau rogoca na lagasere mai na veiruku ni vunikau, ruku ni vunimaqo, au kila na era na cauravou era sa gunu. Au dau mataka lailai ga mo dau yadra mo lai tereni na mataka lailai, na 5 na kaloko na mataka lailai, au dau yadra mo lai cici. Kila ni qo sa sega ni via vuli. Ena energy kece qo me sa na lako vaka na ka au taleitaka. Na qito. Au sa qai dau cici ga na mataka lailai, tawana kece mai na taga, au biuta kece na tavani bia e ruku ni vale vei keitou i vale. Au dau lako kina, sa biuta kece kina. Oti ya sa qai dau lai tereni. Coach co, me rawa kina na bula. Au vakabauta ni cakacaka beci na gauna ya. Ia au sega tiko ni kila ni ya na nona veivakarautaki ni Kalou ena noqu bula. Na draki ni bula au lako mai kina. Ia, oti ya sa au mai cakava tu yani ya. Au lai yaco sara, naita, vei kemuni na vakarorogo tiko mai na siga nikua. Au lai yaco sara mo lai kai motu ni waqa. Oi. Vakabauta ni ratou na koronivasu i Nairai, levu i Tuvulailai na waqa qo. Waqa kilai levu. Na 90s, na 80s, na Aji Talei. Kena kavetani tiko noqu momo o Radravu. Au dau lai kai motu ni waqa, kai mua ni waqa. Cola yaya, Gau, Suva, Gau, Suva, Nairai, Batiki. Au lai kai motu ni waqa, Levuka. Yaco na gauna au sa lai lako tu, kai mua tu ni waqa. Au vakasamataka tiko na ka tukuna na qase vei au ni gauna sa sega ni rawa kina na vuli. Io. Sega ni dua na kakana. Kevaka au sega ni cakacaka. E bale vei keda na gone, na cauravou, na gone yalewa. Ni vakarorogo tiko mai na siga nikua. Vakabauta ni veimatavuvale kece, matavuvale vinaka. Ke lailai tiko na kakana, sega ni baleta ni o besetaki mo kana. Sa koya sara ga na ka vakarautaka o ta vata kei na. Sa ka bibi na vosota. Vosota vakadede. Vakabauta ni vei au na noqu goal ni matataki Viti na veigauna ya. E taura e 13 na yabaki mo rawata na noqu big goal. Loma ni 13 na yabaki ya. Sa o yau sara ga vata kei na noqu masulaka tiko na Kalou. Koya solia na taledi mo qarava kina na itavi ya. Sa totoka, vinaka vakalevu na nomuni veiwaseitaka mai qo. Raica qo, au mada ga sa qai rogoca vakadua na nomuni dau koti co. Au sa qai rogoca vakadua qo na nomu lai kai mua ena Adi Talei. Sa na gauna qo niu sa mai kila qo, sa na rawa ni vakasamataka beka. Isa, o ira beka na veivalevale o dau kotiva tu na nodra matanivale mai Nasole. Na gauna beka o sa laki matataki Viti beka ena qito na lewe ya vitu. Era na diva tale tu beka mo lesu tale yani mo lai kotikoti vei ira. Dina sara. Dina sara, naita. I Nasole a ko ga ya, ni ra kai Viti, vata ira na, a cava sa yaca tu ga na keda na kece kece ga. Ko ga sa dau raica ga ni sa ka levu na noda, ko ra lai koti. Dau koti vaqo, ra qai dau lesu mai na kai mo sa lako tale ni tereni. Ia sa, e, bula. Era dau kacivi au tiko, e, tiko, bula. E, why you cut the grass? Au tukuna, I'm going training, come back, I pick the money. Ia levu so se message ga mai qo. So ra dau message, ei, tiko, so na turaga ni Idia era sa dau message mai, era dau kaya mai, ei, tiko, you remember me, you the king of Nasole. No, no. I'm not the king of Nasole, you the king of Nasole. Ia era sa dau kilai au tiko ira na lala cauravou, ira mai na neitou itikotiko mai Nasole. Au vakavinavinaka vua na Kalou na nona veivakarautaki na noqu bula, na gaunisala au muria mai. Dina. Mo yacova na kabakaba mo sa qai lai yacova sara mo lako yani mo lako lai qitotaka i Viti. Isa. Totoka vakaoti. Sa vakabula sara tiko i Nasole. Vei kemuni kece na sema tiko mai Nasole. Sa gole tiko yani qo na vakabula vei na turaga beka. Sa na soli beka nomuni itutu vou na turaga na Tui Nasole. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu wasea tiko mai na nomu italanoa nikua, rogorogo vinaka, vakabula tiko mai qo. Au kila na turaga tavalemuni beka o Sili Lomalagi. Bula vinaka na ita Sili. Ia, vinaka, vinaka na taciqu qo. O, e drau veitacini. O, e drau veitacini. Vinaka, vinaka vakalevu sara Sili. O, e drau veitacini sara ga, totoka. Isa, vinaka vakalevu, ra lelevu sara sema tiko mai qo, ra vakavinavinaka tiko yani na nodaru veitalanoa nikua. Ia, me vaka na nomuni a talanoataka tiko yani na talanoa ya me baleti nomu yaca. Rawa ni vakamacalataka mada, o ni vakayaca mada vei cei? Vinaka vakalevu naita, o yau vakayaca i na yacaqu Waisale. Tiko i Solomone Serevi. Au vakayaca i Kaba. Na yacaqu i lomadonu na Tiko i Solomone. Ia. Na gauna a lai valu kina i Solomone o tamai noqu yaca. O noqu tu kai. Ia au gauna se ka lailai kina, au dau levu na gauna. Au vakavinavinaka vakalevu na matavuvale qo. Au vakabauta de ratou na mani vakarorogo tiko mai. Ratou dau raici au ni se ka lailai. Kevaka au dau lomoku mai neitou vale, keitou footpath vata ga. Levu ga na ka niu gone ivako toka vale niu se ka lailai. Sa vaqo dau e tagi, a dau vei au na kau. Lako sara vei nomu yaca, lako. Au sa dau tagitagi, lako sara vei iratou i Ucuna. Levu mai Nasole era kila i Ucuna. Tiko na o Penisa sa mai leqa, tiko na vakabula tale tiko ga ni vei Tupou ke vakarorogo tu mai na bogi nikua. Au se ka lailai, au se dau lako kina. E cava tale ni ratou sa mai sucu qo na gone lalai qo. E dau qaravi iratou tu o Tupou. Sa au vakabauta ni qo mai Nasole. Tupou, vakabula tiko yani, vakavinavinaka tiko yani na veiqaravi iratou na gone. Sa ratou mai toso sara tiko qo. Au dau lako kina, au dau lai tu kina. Ia, au dau lai moce kina. Qo tale ga dua na vuli levu tale ga au vuli kina mai vei iratou noqu yaca. Ni keitou dau moce, dau mataka lailai keimami sa dau yadra. Dau yadra sa dau va, yadra, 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 yadra. E sele sa tubu tu ina lalaga ni vale. Yadra, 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 yadra. Na isusu da susu mai kina. Yadra ga mai vaqo sa lai tamata veimataka lailai. Mai na kaloko sa lai namuraki na werewere o keitou. Se buto, lako, lako na were, yacova ni kacabote na rarama. Io. Sa qai dau lai gunu ti. O vei au, so na ka lalai vaya au vulica mai e vakadeitaka mai vei au ni ka kecekece e gadrevi na cakacaka vakaukauwa. Ke bale ni o via kana, o iko mo cakacaka. Kevaka o sega ni o cakacaka qai o kana, io, e dua na taro levu ena tiko i kea mo na taroga. E donu tiko beka na noqu, na ka au cakava tiko sega. Example ko ira na gone ena loma ni matavuvale. Io beka, era sega, e dodonu mera kana. So na ka lalai vei ira na gone, yadra mataka lailai lako lai tomitomi, yadra mataka lailai lai samaki na vale, yadra mataka lailai cakava so na ka. Bera ni o qai kana, ya dua na ivakavuvuli au vulica mai niu se ka lailai. Tukuna noqu ta vei au, sega ni o kana kevaka o sega ni o cakava dua na cakacaka. Ke bale mo cakacaka. I vei iratou na noqu yaca i se cala, vakabula tale tiko ga ni vei noqu yaca. Noqu yaca sa se bula vinaka tiko qo. Vei gauna dau lako i Viti, ko se le tiko Solomone Racule. Ko e bula vinaka tiko qo vata kei Mere na Riu, au vakabula tiko ga ni vei kemudrau. Vakabula sara tiko ga ni qo i Seattle, Washington. Mai se cala, au dau lako, au dau lai raici iratou tiko. Rau dau kauwaitaki au niu se ka lailai. Vakabula tiko ga ni, vakabula tiko ga ni vei kemuni kecekece mai Nasole. Na yakavi vinaka nikua. Sa totoka, totoka vakaoti na nomu rai lesu, e, kei na veivakatavuvuli. Yaco mai vale, vakauasivi na cava beka, na kena yacana beka vakaperitania ya na drill, e? Na drill ni discipline. Qai 5 ga na kaloko. Sa na kila tu ga na noda tasi, sa na wawa tu mai, yaloyalo tu mai na nomu isele. Ena veimataka. Tu mai na isele, i ke, lako mai vaqo. Totoka sara ga, isa. O, e rogo talei sara ga na veika o ni vakamacalataka, dina taucoko, e? Ni ka kece eda na lai ki rawata, ka bibi me tiko vei keda na vosota kei na cakacaka vakaukauwa, e? Totoka sara ga. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia na taro ga tarava, na nomu mau taroga vei kemuni na ita ena vuku ga ni na nomu isema i Gau, e? Ena yanuyanu vakaturaga ni cavutu mai kina, vaka kina na dua beka na italanoa o vinakata mo wasea vei keimami ena siga nikua, ena gauna beka o se cauravou lailai kina kei na nomudou gade i Gau. Rawa ni talanoa mada vei keda. Vinaka vakalevu na ita, au vakabauta vei keda kecekece na kai Viti, au rawa ni kaya. Ni dau siga ni sucu vaqo vatawase, e levu na gauna da dau look forward na lako lai siga ni sucu vatawase na koro. Baleta e dua tani na mataqali soqo ni vatawase da dau sotava mai na koro. Vei keitou i vale, levu na gauna keitou dau lai siga ni sucu vatawase tiko i Gau. Se ka lailai ga vaqo keimami sa dau lako. Ia niu dau lako i Gau, o yau niu se ka lailai, noqu ta levu keirau gang vinaka sara ga. Keirau dau gang, ko qase vei noqu ta o Navi, Navi Bakani. Sa mai kacivi nona bula. Qo e dua na turaga lailai na vakamacala, e levu na cakacaka. Au raica tiko. Niu sa dau lako yani Gau, ni o yau vei keda na kai Viti. Ni da lako yani, e normal tiko ga. Sini baleta ni o se yabaki. Ni o yaca tani, sa koya ga ya. Ni o yau, o ratou kece neitou i vale, o ko gone vei au na tagane, o Meli Serevi, vakayaca vei noqu ta. Ko gone sara o Vani, vakayaca vei neitou, dua neitou bu i Nairai. Ko qase o Navi, ko qase vei au o Navi Serevi, o koya vakayaca vei noqu ta levu. O Una, o koya vakayaca tale ga i loma ni matavuvale. Ia au dau yaca tani. Na ka au via wasea tiko qo. Ni gauna keitou dau yaco kina i Gau. O yau niu se ka lailai na yacaqu tu o Kaukamea, Kaukamea. Mai Gau. Vakayacani au ga noqu ta levu. Kaukamea. Mai. Era se moce tu ira na lako ni siga ni sucu vatawase. Ke a dau kauti au o koya. Qo keirau lako ina dela i Qarani. Qarani lako i veikau i cake. Na lai werewere. Teitei o Jia me qai dau kau mai na kakana. Me ra qai dau yadra mai o ira. 8, 9 vaya keirau sa siro mai. Cola. Cola. Au vakabauta ya na tereni beka au se cakava tiko mai, me ka ni qito ko mai cakava tu na loma ni vica na yabaki sa oti mai. Au dau lako, keirau dau lako vata. Keirau dau lako vata i veikau. Lako ena werewere na ka kece, sa dau siro sobu mai vaqo, sa kaci, "We, ko mai, mai na koro." Ia ira na yaca i vale, e normal tiko vei keda ke i vale, e au ga lai cakava na cakacaka. Ia au vakavinavinaka vakalevu na Kalou na kena gaunisala. E vakaukauwataki au niu se ka lailai me dua na ka me matau. Sa matau vei au na cakacaka vakaukauwa, cakacaka vakaukauwa. Au se ka lailai, se voli tiko na dere na masi, lelinu. E cola. Ena dua na siga, ya na yaca, na yaca. Dua na siga au mani, keirau dau lako vata na noqu talevu. So na gauna keirau dau lako yani so na vanua, tukuna o koya, iko, vagalu vale, e kakua ni lako yani vaqo, e vaka o katakata ni siga levu, vaka e condition tu na vanua qo, vaka e batabata vinaka. Lako yani keirau dau dabe gunu wai, sa dau raici koya werewere. Oti ga qai dau lako mai o koya, tukuna o koya vei au. Werewere, tukuna o koya, qo na nodatou vu i Qarani. Na yacana o Tawa. Au rogoca tiko ni vu kaukauwa duadua, dua vei ira na vu kaukauwa duadua mai Qarani. Tawa Tini. Ia na nona vale e triangle. Oi. Ke bale e triangle, vaka e vaqo, vaka tiko na sign ni doka ni vale. Ia na doka ni vale, na ita e lutu, dua na yasana e lutu tiko. Lutu tiko. Qai keirau dau werewere, tukuna o koya, lave mada na vatu. Ni dau lave na vatu, mamada. Au vakabauta era vakarorogo tiko mai Qarani, era vakarorogo tiko ni bula mai Qarani. Niu lave na vatu e mamada. Biuta koya dau tukuna, o e lako tu o Tawa Tini. So na gauna keirau werewere, me keirau lave. Sini keirau lave rawa. Ia dau, koya sini vosa, vaka me sikinala ga mai me keirau lako. Keirau lako, keirau werewere vakaoti, werewere, cola na iyaya. Keirau lako sara mai na koro. Ia na, vata kei na kena, ko na ka au tukuna tiko na doka ni vale qo. Io. Levu vei keitou i na koro, au rogoca tiko na kena talanoa. Ni keimami tara vale, na vale e masu ga, sini ni dodonu. Ena masu lutu tiko dua na yasana. Se mani vakacava na kena vakarautaki, na measurement, se cava me balance kina ka. Ena masu ga. Kevaka dua vei sema tiko na koro Qarani e tara na vale, e lutu tiko na kena dokana. Baleta na vatu tiko mai na koro vei keitou ni Qarani. Sa totoka, totoka vakaoti na nomu italanoa, e. E vakauasivi na nomudou gole vata kei nomu na turaga, nomuni tata levu. Isa, na nona veikauwaitaki, vei kemuni, nona kacivi kemuni toka na kaukamea. E so se ra dau nanuma toka ga na yaca ya vei iratou kece i vale, se ratou nanuma tiko ga na yaca qo? E i vale eratou kila vinaka sara tu ga na yaca na kaukamea. Dua na siga keimami tatu tiko i Nasole. E dua tiko na, o koya vaka e keivalagi tu na kedra irai. Keivalagi tu. Ia koya duadua ga dau vapola ni raka ni keimami sa kalai. Keimami plastic bottle, na isigileti. Keimami dau touch, touch. Keimami dau raici koya ga na yacana o Kuki. Keimami dau touch, touch, keimami dau raici Kuki ga. Keimami sa dau, "Kuki mai." O Kuki dau beka. Koya dau duri tu ga mai kea vata na nona polo plastic. Ka brown. Mai, oti ya keimami sa dau tukuna. Keitou sa dau vakaliliu yani. O yau, "Kuki, lako mai, tou mai tovo, daru mai tovo kedatou." Baleta ni kila tiko ni tou dau qito. Tukuna, tovo vata kei koya sa dau marau. Ni keimami sa dau touch, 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 ni o koya qai, ni o raici koya na keivalagi ga. O koya vosa tu ga vaviti. Kena vakarorogo tiko mai o Kuki na siga nikua. Vakabula tale tiko ga yani vei Kuki, vei nona tukai o Jesoni, o ratou nona brother, i vei na vanua o ratou tiko kina. Kuki, bula vinaka. Kila tiko o Kuki na italanoa qo. Na gauna sa keitou dau touch kina vaqo, sa katakata mai na touch, ni keimami dau luvosota. Ni keitou damudamu o koya, keivalagi, kila na gauna keivalagi. Ni gauna touch kina vaqo, sa tekivu me keitou dau wini vakalevu. Era sa sini dau makataki keitou. Sa tini taki Kuki. Ni sa dau touch vaqo na liga, sa katakata ni touch. Sa dau katakata tiko, namuraka dakuna, ni tawi dakuna. Maka. Lako ga sa tagi o koya. Tagi ga, cici o koya. Cici o koya vei nona tukai, nona tukai toka vakalako toka ga sega ni vailotu. Io. O keimami biuta tu na polo, keimami dui dro. Dui dro. Me tiki la, a lako mai nona tukai. Lako mai nona tukai, o cei so? Io, ia ga o Kuki vei nona tukai. O Simeli ga, me sa tagi tu. O Simeli ga o Moape. Qai talanoa tiko ga nona brother ko Gastal. Simeli ga o Moape, o yau. O tiko, ia sara ga nona tukai. Au sa dau tukuna tiko vei iko, kau taki kai ira na koko mea. Ia na italanoa ni yaca ni koko mea. Ya tale ga ni tu area mai Nasole. Era kila na yaca ya. Na yaca vakatokariau noqu talevu mai Gau. Isa. Isa, Kuki, ke vakarau toka mai o Kuki. Sa kena lesoni bibi ga, kakua ni qito vata kei koko mea. Na qai lako mai, sa yali kece keimami, sa tu ga na polo nei Kuki, me rawa ni vakalailai vakalailai na cudru ni nona tukai. Isa, totoka, vinaka, vinaka vakalevu sara na talanoa. Vakabula sara tiko vei kemuni na sema tiko mai, lala levu na vakarorogo tiko mai qo. Vei kemuni kece na sema tiko mai na talanoa, sa rogorogo vinaka dina. So na italanoa e gole tiko mai qo. Rogorogo vinaka na italanoa ni gole se lesu tale i Qarani, na nodrau dau lai werewere tu kei nona talevu, o talevu Navi Bakani, totoka na veiqaravi, kei na nona dau kauwaitaki kemuni ena gauna ya, ni ratou dui lako vei na nodratou dui yaca ratou na kena vo, sa qai mai cawiri toka o koko mea. Cawiri toka o koko mea loma ni koro. Sa qai forklift koro. Isa, totoka, sa na kamikamica mada ga, na rai lesu ena nomu sa mai toka qo, dau toka vakaveitamani, qo i Seattle. E rogorogo vinaka sara ga na italanoa qo, au marautaka ni kevaka vakarorogo tiko qo tinai Una, me kila tale tiko ga o koya, sa qai dina qo na talanoa ni koko mea, rairai a rogoca beka, e? Sa qai koya qo. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Isa. Ia, daru sa na lako yani qo na ulutaga ga me baleta sara ga na qito, e? Na nomu sa vakamacalataka mai ya na veika e vakauqeti kemuni, me baleta na qito. Ia, ni rau veitalanoa tiko kei nomuni turaga mataqali, o Lavo mai Nabukebuke, qai vakamacalataka tiko mai o koya na nodrau a veitalanoa kei na turaga tuakamuni o Sili, e? Lomalagi. Qo me baleta na kena laki soli beka vei kemuni na honorary PhD, se na koroi, ena vuku ni na nodratou taura mai na itukutuku ni nomuni qito. Rawa ni o ni vakamacalataka mada na italanoa oqo, e talei sara vei au na noqu rogoca. Vinaka vakalevu sara naita na taro me baleta na honorary doctorate na PhD. Soli mai Leeds Met University. Keitou a lako kina kei Kara vata kei Junior, se cauravou lailai kina, keitou tiko ga ratou sa message mai. Ratou kerekere kevaka rawa niu lako yani meu lai receive taka na honorary doctorate. PhD baleta na ka ni qito rakavi. Dua na ka na neitou marau vakavulagi, marau vakamatavuvale. Ni dua tale na ituvatuva ni Kalou ya, vakabauta ni ratou solia na University Leeds Met mai UK, baleta na ka au sa cakava ena qito rakavi. Ya na ratou gadreva me ratou solia. Dua na vei au se dau tiko na kena itaba, au raica tiko. Au dau raica tiko, au dau tukuna tiko vei iratou na gone ni vanua sa lai veikau kina na Kalou. Na qito sa lai recognize taka mai o Igiladi, recognize taka mai na university, dua vei ira na university i vuravura. Na qito, na noda solia na noda gauna, na noda vosota. So na gauna sega na kana i vale, ia lako tiko na vosota na vuku ni keda sagai me da valataka tiko na noda vanua o Viti. Na vale vua na Kalou, na nodratou veisureti mai. Rawa ni mai soli kina na itutu. Au vakabauta ni soli ni itutu ya sega ni baleti au. Au dau kaya tiko vakalevu ni rakavi na team sport. Au via gusudra tale ga na vavinavinaka, au via gusu keitou tale ga vakamatavuvale na vavinavinaka. Vei kemuni na coach kece o ni coach taki au mai na veiyabaki sa oti. Kemuni au sa sega ni cavuta, so se bula tiko, so sa kacivi na nodra bula. Vata tale kei ira na cauravou kece keimami qito vata mai, au sa sega ni cavuta rawa na yacana. Vakabauta ni honorary doctorate na a soli mai Leeds Met, au vakabauta ni noda kece, baleta ni a da qito kece mai. Vakavu na kena lai rawa na itutu lagilagi ya. Na honorary doctorate, PhD mai Leeds Met. Sa totoka, totoka vakaoti. Talei sara ga na noqu mai rogoca na neitou mai veitalanoa tiko. Se bera na nodaru mai veitalanoa. Oti au mai nanuma tale na nodaru se veitalanoa tiko ni se bera ni live na nodaru veivosaki nikua. Me vaka na nomu a sa rogoca tiko mai vei ira sa mai vulagi tiko ena vula oqo ena vuku i Lomaiviti. Ia au raica ni sega ni vakabekataki na nomu gole mai. Me daru mai veitalanoa. Au kila ni na lesu tale tiko na nomuni vakasama i Delainamasi, na lesu tale tiko beka na nomuni vakasama i Davuilevu. Ia oqo sa kauti kemuni na Kalou mai na dredre o sotava ya, kei na nomu na bolebole o sotava me laki yacova na dua na university levu vaka oya. Vakaraitaki sara ga ya na kena dau soli na icocovi levu vaqo ena vuku ni cakacaka vakaukauwa. Oya sara ga dua na kena ivakaraitaki. Au vakavinavinaka kina, vaka tale ga kina na kena marautaki na nomu cavuta tale ga na vakavinavinaka vei iratou na nomudou lewe ni timi. Ia na da kila tu mai na kena mai tekivu na qito lewe vitu, ena nomuni curu mai na buturara ni qito lewe vitu, e veisautaka sara ga na veitalanoa se na kena kilai na qito oqo, vakauasivi tale ga na kena kilai o Viti ena veiyasai vuravura. Keimami mada ga na gone iTaukei, keimami sa dau laki cibitaki Viti tu ena veiyasai vuravura, ni da dau, vei au mada ga na noqu dau gole tu na noqu cakacaka ga ni cakacaka ni museum, ena noqu dau gole yani ena so na vanua, sa laki kilai tu mai kina o Viti ena vuku ni qito vei kemudou sara ga na lewe ni timi. Koya gona kina na via gusu keimami kina na kena vo na vakavinavinaka vei kemuni tamai Una kei ira kece na nomu lewe ni timi kei ira ni sa dau qito vata, baleta na ulutaga oqo na qito e dua na ka e kauta vata kece mai na tamata, e. Na dui kaikai, dui matatamata, na cava soti, na yabaki beka ni bula, qo mada ga sa dodonu tiko qo na sara qito mai Viti ena vuku ni qito caka tiko mai Australia. Ia au kila ni na oti na daru veitalanoa oqo, era sa na qai sema yani ki na qito e caka tiko mai Australia, e. Totoka sara ga vakaoti na nomu veiwasei. Io, na taro ga au via taroga tale me baleta ga na cava beka e so na ibolebole o a sotava ena nomu tiko ena buturara ni qito ka o via wasea vei keimami, ka gaunisala cava beka o ulabaleta beka kina e so na bolebole o a sotava. Au vakabauta ni vinaka vakalevu, au vakabauta ni gauna au tekivu qito, meu tekivu qitotaka na timi ni Viti, au vakabauta ni gauna ya se e sega ni saumi kina na qito rakavi. Levu vei keimami, keimami qito vata mai na 80s. Era kila 5 na dola ni o tereni tiko i Viti. 10 na dola ni o lako yani valagi. Ia na vanua ni o qitotaki Viti, keimami dau veiwalitaka levu na gauna ni o sa full suit mai na timi ni Viti, na necktie ni sulu vata na blazer. A koya sara ga na ka o raica, sa vaka o raica tale ga na taga, sa sega tale ni dua na ka e tu na taga. Ia na, au dau kaya tiko keimami, au dau vakauqeti ira tiko na cauravou era dau qitotaka tiko na timi ni Viti ni qo na nomuni gauna. Ia na neimami gauna, na gauna ya. Dua tale na qito ni Viti, o keda sara ga na qitotaka tiko qo. Keimami na sa qito mai ya na dua na gauna keimami qitotaka. Dina ni sega na ka e vakarautaki. Ia ya na nona veikacivi na Kalou ina nomu bula ena gauna ya. Au dau vakauqeti ira na cauravou. Au dau tukuna tiko vei ira ni ilavo, sega na ilavo i Viti ya. Kevaka o yalodinataka na dua na itavi o kacivi kina, se vuli, se cakacaka, se qito. Ni gauna o yalodinataka kina na itavi qo, e dua ena vakalougatataki iko. Sega ni vanua ni cakacaka. Au vakabauta ni na favor vata na blessing ni Kalou ena lako vei iko kevaka o yalodinataka na itavi sara ga o qarava tiko na gauna o bula tiko kina. Au vakabauta au dau wasea vakalevu, sega ni da qito kecekece. Au a vosa tiko vei ira na vica na timi mai Viti noqu a lako wale ga ena qo na vica na macawa sa oti. Au tukuna vei ira na gonevuli, au tukuna, sega ni da rakavi taucoko. Sega ni da vuniwai taucoko. Sega ni da president taucoko. Tiko na veikacivi ni Kalou ena nomu bula. Mo kila ga na cava o vinaka kina, mo rawa ni o rawata kina. Ke bale ni gauna o sotava kina na dredre, na gauna bolebole, o sega ni dau veivagataka na gauna dredre, na gauna bolebole. O lako curuma. Au dau, noqu lako wavoki tiko qo, levu era tukuna na gauna dredre, sega, au sega ni taleitaka na, vakayagataka na dredre, baleta sa dua sara tiko ga na nomu ulubale. O tawana sara tiko ga na nomu taga ni torosi se i muri se i vei. Ni gauna ga o sega ni rawata na ka, sa tekivu bilitaka na dredre. Au dau vakayagataka vakalevulevu na gauna noqu veilakoyaki tiko qo, na gauna bolebole. Vavalagi, it's challenging time. Se it's just testing time, ena oti mai. COVID-19 lako tiko qo, ena oti mai. Vakatale kina na gauna keimami qito kina, a dina ni levu na ka e sega vei keimami. Taura mada dua na gauna matai ni World Cup keitou lako yani kina na 91. Io. Keitou lako yani vei a coach kina na turaga coach sa bale mai, turaga bale mai na yasana ko Noko, Tukici Tuibua. A neitou coach kina. Keitou a lako yani i Scotland, Murrayfield. Matai ni World Cup, 1994, 91. A winitaki kina o England. Keitou lako yani, a sega na yaya ni tereni. Keitou sa qai vakayagataka na jacket lelevu, ko na jacket ni gade. Io. Ko me rawa ni keitou katakata kina na tereni. Ia, so na ka sega ni me lako yani valagi. Levu na ka keimami sotava e sega ni rawa kina na, rawa vinaka kina na qaravi itavi. Na vuku ni veikacivi ni matanitu vei keimami. Vei au mai dua na gauna au mai coach-taka kina na timi ni Viti. Dua na gauna keirau dau veitalanoataka tiko kei Kara vata sara na noqu friend. Dua na gauna au reverse mai kina na lori meu sa mai, meu lako mai, meu mai tereni. Sa vaqo Kara. I vei qori? Sa qai, o, vei koya. Se lai tereni mada na nodatou timi ni vanua, lotu na matanitu. Gauna ya sa via sarasara tiko ni dua na ilavo tiko vei keitou i vale. Io keitou dau vakani ira tiko na cauravou na tereni. Dau tiko mai vaqo na tereni, au dau pick-taki ira, drop-taki ira. Na lori vei au i vale. Ya na yabaki au taura tiko mai kina na timi. Dua na, au tukuna tiko gauna qo, so na dredre, so na gauna bolebole sotavi. Bolebole, io. Gauna sa reverse mai kina na lori vale mai, a tukuna mai o Kara, i vei qori? Lai tereni mada na timi ni vanua, lotu na matanitu. Va mai qo Kara vei au. Ni tukuna o Kara. Raica. O, vinaka. Ni sa lai oti na tereni. Saga mo, baleta ira na gone ya dau oti ga na tereni, era sa dau kaci mai. Ta! Era sa kila era me ra mai kana rawa i vale. Dau vasa, sup toa na cava so ga, tavioka, rawarawa. Era mai kana, era sa qai dau lako nodra vale. A kila o koya ni ira qo era na mai kana i vale na yakavi ni Vakarauwai ya oti na tereni. Keitou na Siga Tabu na. Ia mo ka. Ia qai kauta mai, nanuma ga mo lesu mai, kauta mai dua na kena na timi ni vanua na lotu na matanitu. Nanuma tale ga me dua na kenatou mataka na Siga Tabu. Oti ga, o reverse mai, o vaqo sara yani vei koya. Oi, nanuma tiko na ivola solia talatala Peter Cili, me keirau veiwalitaka. Io. Nanuma na ivola solia talatala Peter Cili, ia tale mo ka. Na ivola cava? O tukuna. Na ivola ni talatala Peter Cili. Io, sa vakabula tale sara ga vei talatala Peter Cili mai, sorry, kei Radini. Vinaka vakalevu na dau veikauwaitaki, na veimasulaki tiko mai. Keitou sa loloma sara tu yani vakaveitamani vei kemuni talatala Peter Cili kei Radini. O Kara, Una, o Nate, o Junior, keitou sa loloma. Vinaka vakalevu na dau veitokoni tu. Sa reverse mai ko na ivola ni talatala Peter Cili, au tukuna yani. Nanuma tiko na ivola ni talatala Peter Cili, sa vaqo talatala. Na ivola cava ya? Sa vakarau tu na ka kece ga. Aio, Kara vei au. Nanuma mo dina. Ia, vakalekaleka na veitalanoa ya, naita, keimami lako yani, keimami tereni, sa voleka tu mai na gauna me keimami lako mai kina kana, au dau tukuna vei ira cauravou. Sa gauna e dua e kacivi tu mo taba. Io. Ke pese tu mada ga na taba. Ke dua mada ga e leqa tu mai nomudou vale. Smile. Taba. Ya era na dau tokoni. Smile. Yalo vinaka, smile. Eratou sa keitou lako mai na swimming pool, keitou mai sili oti ya me sa lako mai. Era sa kaci mai, ta, sa tu mada ga ni dua na ilavo tu vei ta. Qo volai ni tiko vakacaca na gone. Vavarau tiko na 2009. November, December. Era sa lako mai. Era sa tabataba o ira na gone. Vale sa cici mai dua na gone, naita. Cici mai koya, tukuna mo. Qo solia mo ta. Na gauna sa lai voleka tiko kina oti na tereni, keimami sa vakarau lako mai na pool, au sa masu, Turaga, qo sega ni noqu timi, qo na timi ni vanua, lotu, na matanitu. Ni kila vinaka sega tu qo na ilavo. Mo ni vakataka qo. Naita, era kila vinaka na gone ya. Kila vinaka tale tu ga qo o Masi. O Masi tiko mai na Middle East. Tala mai na luvena. Ko sega ni keirau sota. Tala mai na luvena, koto qo lai soli veisereki. E tiko tale ga na pool na siga. Laga mai solia. Tukuna o koya, qori na sau ni kemudou vasigalevu solia mai o Ta. E 200 na dola. Ia na bula ni veiqaravi mai Viti. Vaka ga au sa kaya oti, au talanoa tale tiko ga, wasea tiko ga na so na ka challenging times, na gauna bolebole. Ia na gauna vakarautaka vei iko na Kalou mo qarava kina na itavi, kacivi iko kina na vanua, na lotu, na matanitu mai Viti. Levu tale na italanoa me rauta mada ga nikua. Donu, donu vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu veiwasei tiko mai nikua, veivakauqeti dina, e? Me vaka na ka au tukuna me kua ni vakayagataki na vosa na dredre, vakayagataki ga na vosa na bolebole. Ni da kila qo e dua tiko na gauna lekaleka ga eda na sotava na dredre, ia na ka vinaka e tiko mai liu. Totoka vakaoti vei ira na dau veitokoni yani, draki vinaka se draki ca, qaqa se druka, era na sema tiko ga yani ena vuku ni nodra veitokoni yani vei kemudou. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia, me vaka na nomu a dou a gole ga i Viti ena dua na gauna lekaleka ga qo. Dua na ka neimami taleitaka tiko vakalevu, tamai Una, na veika a laki vakayacori e Viti, ena vuku i na nomu gone yalewa, na nomu ulumatua. Ena kena laki vakayacori na vakavanua. E sa totoka dina, keimami mada ga na sarasara tiko yani, e vakaturu wainimata. Levu sara ga na veitalanoa au raica ena ivatavata ni volamata, ena kena vakauasivi na neimami dau vakamareqeti na gone yalewa ena dua na loma ni vale. E levu sara ga na itubutubu keimami veitalanoa, e levu mada ga au sarava tiko yani na nodra tukuna ni tarai ira na veika era sarava. Rawa beka ga ni o ni vakamacalataka mada ga vakalekaleka ga na veika e dau mai vakayacora, dau bibi sara mai Amerika, me laki vakayacori na nodrau soqo na o Una na nomu ulumatua. Vinaka vakalevu sara naita, au vakabauta ni vakavinavinaka vakalevu na Kalou na nona ituvatuva vei keitou na program ni vale qo, keitou dau vakalailai ga e muri, dau 5 na kaloko na veimataka lailai, veiyabaki sa sara tou se ka lailai ga mai na gauna qo, dau masulaki iratou tiko. Sega tale ni masulaka e dua na ka, 5 na kaloko yadra mai, au masulaki Una ga, au masulaki Nate, au masulaki Nia. Vata kei na lotu vakavuvale, au na 7, na 7, na 12 na sigalevu, 12 na bogilevu. Keitou dau sema tiko, baleta ni levu na noqu dau lako na veiyasai vuravura, na vuku ni qito. 12 ga na kaloko na vanua ga ratou tiko na Viti yani, ia na 12 mo dau connect mai kina. Keitou dau veimasulaki tiko kina. Ia, vakabauta ni sa yaco mai na gauna sara, ka lelevu mai na gone. Vinaka vakalevu na Kalou ni vakaraitaka o Una vei keirau ni ratou, kevaka keitou na lako i Viti dua na gauna me ratou via lako mai. Io, vakavinavinaka, me ratou mai, me ratou sa lako mai o ratou na yasana ni tagane, me ratou mai vakaraitaka na lakovi. Vei au dua na gauna bibi, gauna bolebole vei keitou vakamatavuvale. Gauna keitou lako yani kina, keitou raica ni ra sa gole mai na vanua vakaturaga o Navala mai Ba. Nodra mai baleta na vuku ni soqo oqo. Au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni mai caka na soqo. Caka vinaka sara, au tukuna tiko vei Una na neitou vakarau lako, neitou sa lesu tale mai, au vakavinavinaka vakalevu ni ia na gaunisala. E vakayagataki kina na dua na gone na loma ni matavuvale, vakauasivi ira na marama. Kena gaunisala vei keda na kai Viti, na kawa iTaukei. Sa i koya na kena nodra lakovi mai vavanua. Nodra vakamareqeti e dua na gone yalewa na loma ni matavuvale. Au vinaka vakalevu vei Una ni rau muria na gaunisala. Au kaya tiko ni dua na ivakavuvuli levu vei ira na veimatavuvale tale eso, so ra gone lalai era se qai yabaki 10, 12, era se qai susu cake tiko mai. Ni ia na noda itovo na kawa iTaukei. E qaravi vinaka sara. Ia, keirau kele yani na 11 ya sa oso tu na basi mai Navala, ra Ke 7 na kaloko na mataka lailai sa kilai na carrier mai Levuka na cava so. Na nodra veiyaco yani na vuku ni soqo qo. Au wasea tiko vei vica na itokani ni dua na gauna bibi vei au, na gauna keitou sobu yani kina na 10 to 11, na 11 me caka na soqo ya. Gauna sobu yani kina, raici, keitou sa vakarau me keitou lako mai, keitou masu mai vale. Keitou sa lako mai. Keitou qai kele yani na ka, au raica na tamata, au sa vaka tale keitou a wintaka mai na World Cup na 2005, 97. A oso ni tamata. Na veitokoni. Keitou lako yani, au, na gauna sa caka mai kina na kamunaga, na kena tarogi mai, tarogi au na, bau dua na gauna bibi, na gauna sa caka na veiqaravi meu taura na kamunaga, meu tarogi au na kina. Sa vakadonuya na yaco mai ni lakolako. Vakatolu noqu tarogi koya. Tukuna o koya io, io. Karua ni gauna ko Una, katolu. Vaka io o koya. Ia, vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni ya na gaunisala na raica lesu sara i muri na bula ni veiqaravi mai Viti. Na ka sa mai dolava na Kalou vei keitou neitou lako mai, vakavinavinaka vakalevu tale ga, vakalevu sara vei neitou na veikara. Na sota, na yalo ni veisusu. Levu na gauna au dau lako tu yani lakolako vaqito. Levu na gauna au lako yani lakolako vaqito. Ia, o koya dau tu i vale. Cakava tu na ka kece. Susugi iratou tiko na gone. Keitou sa biubiu mai, keitou sa lako mai Amerika, me ratou sa, keitou tiko mai Viti, sa gauna ni au sa tuku vakasamataka me keitou sa lako mai baleta na, me sa ratou graduate na high school na gone. Ya na vuna keitou sa lako mai kina. Vanua keitou mai tu kina qo, keitou lesu tale yani Viti, keitou vakadeitaka tiko ni, dina keitou sa mai tu i valagi, sa 14 na yabaki. Keitou vakadeitaka tiko ni ya na ivalavala ni da kilaitaki kina ni iTaukei ni tu na noda gaunisala ni veidokai, veirokorokovi vavanua. Sa i koya na kena dau lakovi ira na marama me tarogi kina na nodra gagadre era sa vakadonuya na ilakolako na vuku ni nodra veisiga ni mataka. Baleta na decision ya ena tiko vata kei ira me yacova na mate. Ena taucoko. Isa, vinaka. Vinaka vakalevu sara vei kemudrau na turaga veiwatini na veisusu vinaka. Keimami, tarai keimami sara ga na sarasara tiko yani. Me vaka na ka ga o ni vakamacalataka mai ya, e sa vaka ga e dou soqovi ni dou sa qaqa mai na World Cup. E sa totoka vakaoti. O ni soqo tiko mai Viti, vaka ga keimami marau tiko yani, sarasara tiko yani ena veiyasai vuravura neimami sarava tiko na live, e? Ena kena yaco tiko. Da raica ni rau sa mai sema e rua na vuvale, da raica na nodratou mamarau ena yasana ruarua, vei ratou na wekada mai Navala, vaka tale ga kina vei kemudou na veiwekani mai Gau, sega tale ga ni guileca kina o ratou mai Nadroga, totoka, totoka vakaoti na, Vakabula tale i talatala Lotawa, Dan Lotawa, mai Navala, ke o ni vakarorogo tiko mai, keitou vakabula tiko yani vakamatavuvale. Kei Radini tiko yani Middle East. Vakabula tale yani vei Epeli. Mai. Sa totoka, totoka vakaoti. Ia na veika mai yaco ya e tarai keimami sara ga na itubutubu, e. Levu sara ga na itubutubu. Ira mada ga na itubutubu era tiko mai Viti. Vaka tale ga kina vei keimami na tiko i valagi, me vaka o ni sa vakamacalataka mai ya, e. Ni sa oti tiko e 10 na yabaki na nomudou sa tiko i valagi. Na lako beka mai so na rai, sa na caka beka ga vavalagi. Ia, rau dau digitaka vakavuvale mo dau lesu tale i vanua me laki vakayacori na ilakolako, e, na veiqaravi ni lakovi vua na nomu gone yalewa. Totoka, totoka vakaoti sara na nomu veiwasei na tikina ya. Ia, dua tale na taro au via taroga me baleta na nomudou a gole i kea. Rawa ni dua mada nomu vakamacala ena tikina ya, sa rairai vinaka dina na itaba, na nomudou vodo i waqa, me lai yaco na nomudou lai yaco yani kea. O kila ni ra na vakarorogo tiko mai qo na lewe ni yanuyanu mai kea, vakauasivi ena koro Yaro, vakabula sara tiko vua na turaga ni koro, Kemueli Lautiki, bula vinaka Turani, ena mataka ni siga nikua, tamai Una, mai tiko ko i Labasa. Na turaga qo, o Kemueli, qo ra vakarorogo sara tiko ga mai qo. Ni talanoa mada. Ia, vinaka vakalevu naita, ni bula vinaka na lewe ni nodatou koro, na yanuyanu o kea, vei kemudou mai Yaro, koronivuli vei ira na gonevuli, Vakavinavinakataki vakalevu. Dua na gauna marautaki vakalevu vei keitou na neitou yaco yani koronivuli. Keitou se qai vakarau bibi ni ke rua na ka levu keitou, neitou goal yani. Dua, na lako yani na soqo na iuna me lai caka, keitou sa masu, keitou a masu lako yani, lai caka vinaka. Kena ikarua, na neitou via lai veisiko na vei ira na vakaleqai tu na cagilaba. Keitou yaco yani i Nabouwalu, siga Vakarauwai caka na soqo na iuna, Siga Tabu keitou sureti mai na lotu mai Narere. Vakabula tale tu ga ni Narere vei kemudou Master Joe, Wati, kei kemudou kece na gone. Kei Pu tale ga, vei na vanua tiko kina qori mai Narere se mai Makoi. Keitou lako soqo na iuna, Siga Tabu keitou lai lotu. Moniti mataka lailai, me keitou sa toso. Kele i Nabouwalu, mataka lailai. Dua tiko ga na siga keitou lako na ilakolako. Tou kele ga yani na tovi. Vei iratou, vakabula tale ga vei iratou na waqa na kavetani kei kemudou kece na crew ni Harmony. Vinaka vakalevu na veiqaravi cecere. Keitou kele ga yani na tovi. Keitou vodo na waqa, kele yani Nabouwalu na 9. Keitou draiva 2 na aua vakacaca, yaco sara i Labasa. Keitou vasigalevu, keitou load taka na kakana ina supermarket, na raisi, na kece na kakana, keitou load taka na kakana, load na four wheel drive qo, keitou kauta na vodo i waqa. Keitou vakavinavinaka vakalevu vei ko gone tale ga vei mai Kara tiko yani qori mai Labasa, veivuke ni lakolako, Meredani i Tuitubou, vakabula sara tu yani qo i Seattle, vinaka vakalevu na veivuke. Keitou lai lako na waqa. Dua na aua veimama neitou lako. Na neitou ilakolako, naita. O yau keitou vinakata na ilakolako me lako yani me kilai na neitou lako. Baleta e vavu ogaoga vei ira na tiko mai ya. Au sega ni vinakata me dou yaco vaya. Keitou lako ga yani, keitou lako yani, era sega ni kila o ira. Ra qai kidacala ga sa kele na waqa i koronivuli. Sa dua na ka na noqu neitou marau. Neitou kele yani vaqo, e cici e rua na, baleta na waqa ni ma, na waqa beka ni dua na ta lewe ni koro. Keitou kele ga yani vaqo, e rua na qase tu ka rau. Ei, qai rai mai o koya. Qai cici yani na koro. Keitou rau, ei, serevi, serevi. Tukuna ni keitou kele mai. Sa kaukauwa yani, nodra isulu, na isulu na gone. Keitou lai solisoli na kedra kakana i koronivuli vei ira na gone, naita. Sa dua na ka na neitou marau. Vei au sa dua na ka na neitou marau. Keitou lako yani ya, lako mai o ira na gone. Era mai dabe, tevu na tavuleni, era dabe na dua na ruku ni vunikau. Au sa qai mai vosa vei ira na gone. Au vakauqeti ira tiko ga na italanoa ga au a talanoataka tiko mai na imatai. Vakabauta ni sa balavu tu na nodaru veitalanoa. Kua ni leqa. Ira, vei kemuni ra gone, serevi e tu ga mai na sole, sega ni vuli vinaka. Ia sa lako mai qo, sa ciciva mai e 52 na matanitu. Sa butuka mai. Sega ni vuli vinaka. Ia na nona plan ni Kalou. Vakadeitaka tiko vei ira na gonevuli, era vakarorogo ira. Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, to prosper you and not to harm you, to give you a hope and a future. Ragone, Kalou sega ni vinakata mo ni tu ga ke. Okay? Ni vuli vakaukauwa. Believe in yourselves. Keep working hard. Vakabauti iko, vakabauta na Kalou. Cakacaka vakaukauwa. Don't give up. Kakua ni yalolailai ni yaco e dua na leqa. Vosa vei ira, tukuna vei ira, na ki levu ni ka au vakadewataka vei ira yanuyanu, naita. Ni o ira na sega ni tu ga i kea. Na ituvatuva ni Kalou i kea, i Lautoka, se i Nadi, se i Suva, valagi. Era ni yaco, ke sa yaco vei Wesele Serevi, era ni yaco vei ira. Sa dua na ka na ratou marau na qasenivuli liu, era na itubutubu era tiko. Keitou lako mai Yaro, keitou mai solia nodra iyaya ni qito, keitou mai testaka na nodra roti pepa, roti pepa mai Yaro. Roti valolo. Kei mai, oti ya, keitou lako mai, qai dua na ka e lauti au na ilakolako ya, na, au sa lako mai, mai tiko kea, era sa suka mai na vuli, era lako mai, keitou mai tiko, soli na siqeleti, na nodra iyaya ni qito tale o ira cauravou. Keitou tatau. Sa keitou tatau mai na siga ya, sa dua na ka na nodra rarawa ni keitou sa lako mai. Ratou sa tukuna na turaga ni koro, na vale tu qo, na isulu tu qo, na kakana tu qo, mo dou moce. Ratou tukuna, ra tukuna mai, ia, keitou via tukuna vei kemudou sa dinau na koro o Kia ina nomudou matavuvale. Ni keitou sa lako mai. Qai dua na gone lailai vakamuri au tiko. Talanoataka tiko vei vica na, dua na gone lailai vakamuri au. Vakamuri au tiko. Talanoataka sara, iko bula vinaka, io, io. Qai tukuna o koya na neitou vale. Koya bale. Neitou vale, na gauna yaco kina na cagilaba. Rogoca ga ni sa kau na dela ni vale, o koya qai cici dua na vale. Tukuna o koya, o tinana vata kei tacina rau qai mavoa. Au vakarerei koya tu sa dua na ka na, a qai tukuna o koya, keimami marau vakalevu ni kemudou lako mai, dou kauta mai na neimami yani qito na kakana i koronivuli. Tukuna gona, au sa dua na ka sa tarai au, sa qai vunitaka na noqu luluvu, e tarai au na ka e talanoataka. Sa au toso i muri valalai. Sa au hug-taki koya sara. Hug-taki koya. Taki koya sara, sa qai tukuna vei koya, raica. Iko rogoca na ka cava au tukuna mai koronivuli. Tukuna o koya, naita, kasa vinaka sara tu ga vei gone loma ni vica ga na aua ya na ka au a tukuna. Keimami i ke. Keimami na lako i Suva, keimami na lako i valagi. Lai vuli, lai cakacaka. Qo se qai yabaki 10 vakacaca na gone qo. Au tukuna vei koya, vakaukauwa. Qo na vanua ga e vakarautaki kina na Kalou na draki ni bula, bula tiko kina qo. Vakaukauwa, kevaka sa yacova Serevi, iko tale ga rawa ni yacova. Sa dua na ka na neitou marau, sa veitalatala mai me keimami sa lako mai. Keitou sa yaco mai, sa dua na ka yaco tu ga mai au keitou, keitou yaco tale na bogi na 9. 10 na kaloko na bogi levu keitou sa draiva lesu tale, keitou lai vodo na Bouwalu. Keitou yaco tale na mataka lailai ni Vukelulu i Suva. Vakavinavinaka vakalevu na Kalou, na lesoni levu au vulica, au vakabauta ni sega ni ka kece tu vei keda na sega ni tu ga vei keda. Ka bibi na noda wasea tiko, wasea tiko. Vakabauta ni dina na vosa ni Vola Tabu, da lako luvawale mai, eda na lako lesu luvawale tale. Baleta na cava, ka bibi vei au na giving back to the community, na ka au cakava tu, noqu tu mai Viti. Na ilakolako yani i Viti. Via 10 na pasede na ka au lai cakava vei keitou vamatavuvale, e 90 na pasede na noqu lai give back na community. Au vakavinavinaka vakalevu niu lai join-taki iratou na community policing mai Sigatoka, OC Sigatoka, vakabula tiko yani vei kemudou kece. Au lai vosa vei ira na gonevuli mai Lelean, mai Suva Methodist Primary School. Au lai give back to the community, au lai vakauqeti ira tiko ga na gone. Ni qo e dua na gauna bolebole ga eda na lako curuma. Sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou kevaka eda vakaraitaka tiko na noda bula vua na Kalou. Sa totoka, totoka. Vinaka vakalevu sara na nomu mai talanoataka tiko na nomudou gole yani ya. E dau tarai keimami vakalevu na dau sarava na nomudou itosotoso vakavuvale, ena nomudou dau lako vata tiko vakavuvale. Dua na dina ivakaraitaki vinaka ya. Vakavinavinaka vei nomudou na, ena nona dau veitokoni, me vaka ni sa vakamacalataka mai 52 na matanitu. Isa, o cei mada e nanuma tu dua na gone mai Delainamasi dau kauti cau tu mai Nasole. Ka yacana tale ga o Kokomea, me lai yacova tu na 52 na matanitu. Dina sara. Ia, me vaka na ka tukuna ya, kevaka e rawa, kevaka e rawa vei Waisele Serevi me laki yacova na iyacoyaco qo, ena rawa ga vei dua ga na gone. Kevaka e tiko sara mai kea, se mai Cikobia, se mai na yanuyanu lailai beka e ciri yawa tu e dua na maliwa kei Viti, ena rawa. Ena rawa. Dina sara. Isa. Totoka, totoka vakaoqo. Dou tiko nomu tiki ni Vola Tabu talei. O ni dau vakayagataka tiko vakalevu. Io, vinaka vakalevu naita, na Philippians 4:13, ya dua na tiki ni Vola Tabu keitou a tekivuna mai na 97, a win-taki mai kina World Cup, na yabaki ya. Na vuku ni nona veituberi, a veituberi tiko kina vei keitou, talatala sa mai vakacegu, talatala Poate Mate, na apostle. Keitou taubale Suva na siga na gauna ni National Sevens. Raici mai o keitou o koya ni keitou dui kalakala tu, era dui, era kala vata kece era na veitimi kece. Keitou dau oti ya me keitou digitaki na timi. Sega ni soli rawa na yaya. Ni keitou dara ga na ka sa rawa. Keitou qai lako yani, keitou qai yaco dua na store, dua na store lailai ya na ka ni Fiji Care. Na ka ni handicap. Keitou dui kalakala tu na sikileti, au lako va na store, na ka ni kabani, na stall ga e yasa ni vanua e vakarautaki vuku na taubale. Tu vei kemudou 12 na sikileti. Tu na, io. Keitou dara na ka ni Fiji Care. Kola green, au vakasamataka tu qo sikileti vulavula, qai Fiji Care. Na ka ni disable. Keitou sa mani dara tu. Keitou taubale tu na siga, dui kalakala na three quarter na flip flop. O ira kece na veitimi, New Zealand, Australia, Cook Island, Tonga. Era vakaisulu kece vakavinaka, sa rairai vinaka. Ia, e dua na ka e vinaka kina ni keitou qai timi ni Viti, ni keitou tiko sara i muri. Keitou sini laurai vakalevu. Baleta ni cava keitou sini dara kina na uniform. Ni dau oti sara ya, sa qai dau digitaki na 12. Sa qai dau soli mai na yaya ni qito vei keimami. Keitou taubale mai qai raici keitou mo talatala Poate. Ia keitou vakarau tiko na World Cup 97. Sa qai tukuna mo talatala Poate, sa qai muri keitou yani ina hotel. Koya gona sa qai lai solia vei keitou na Bible verse ya. Rupen Ravonu, sa naita sa mai leqa. Rupen Ravonu. O koya lako ga yani qai lai tukuna, qo na nomudou na Bible verse, vakauqeti na Kalou mo solia vei kemudou. Philippians 4:13, "I can do all things through Christ who gives me strength." Na vuna au qai marautaka tiko na tiki ni Volatabu qo ni au sa rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito. Au marautaka na tiki ni Volatabu qo na vuna au dau taleitaka tiko kina, sega wale ga ni gauna ni qaqa ni qito. Na gauna tale ga ni druka, e apply taki tiko na vosa ni Volatabu qo. Baleta i muri, va na kena wilika i muri se bera mai na padre. O Paula a tukuna na gauna ni dravudravua, na gauna ni sega na kakana, na gauna ni veika e lako curuma, au sa rawata na ka kece ga. Na pawa ya, sega wale ga ni gauna ga rawata kina na ka vinaka, na gauna tale ga gauna bolebole. Ia na ka au dau taleitaka tiko kina na Bible verse qo. E gauna ni challenging, gauna ni gauna bolebole au lako curuma. Philippians 4:13, "I can do all things." Gauna au rawata kina na qaqa, au sini sakitaka na noqu kaukauwa. Au sa rawata na ka kece ga, vuku i Karisito ko sa vakaukauwataki au. Ia na tikina bibi ni tiki ni Volatabu ya. Keitou qai lako na fainala na 97. Sa tekivu tamata dui vola ga na peni na Philippians 4:13. Rawa mai kina na qaqa na World Cup 97. Sa veivakauqeti dina, vinaka. Vinaka vakalevu, eda raica na nomudou gole, nomudou matataki Viti, ni liu tiko na Kalou, e veivakauqeti vei kemudou mada ga. Au taleitaka na ka o ni tukuna mai ya, qaqa se druka, me dua tiko ga na itosotoso, e. Totoka sara ga na nomu wasea mai ya. Ia, da raica tale ga na gauna tale ga qo ni donuya tiko qo na COVID-19, na sogobutu mai Viti, au kila qo dua na bolebole sotava tiko na vuravura taucoko. Au kila ni vuqa sara era vakarogo tiko mai qo, ka daru sara na rogoca beka vei keda na tiko yani qo i valagi, na kena sa tubu cake tiko na iwiliwili ni tauvimate mai Viti. Rawa ni dua mada ga na nomu vosa ni vakadre ena vuku ni veika eda sotava tiko qo mai Viti, Tamai Una? Vinaka vakalevu sara ni bula tale na wekada na vakarorogo tiko na 14 na yasana, na vanua, na lotu, na matanitu. Kei na loma ni veivanua, na veiyanuyanu, na veitaoni, na veikorokoro. Au vakabauta ni da lako curuma tiko qo dua na gauna bolebole. Sega wale ga mai Viti. I valagi tale ga qo, Amerika, sa volai ni 500 vakacaca na udolu na tamata sa mate, ia sa veimamamataka na keda iwiliwili mai Viti. COVID-19 e kauta mai na levu e sega na cakacaka. Vakalekaleka wale ga, sega ni dua e bula tiko na vuravura qo e sega ni sotava na dua na part ni leqa. Na gauna bolebole eda lako curuma tu qo. Na vuravura taucoko. O yau mai sega tu yani ni cakacaka. Dau levu na gauna au a tiko mai Rusia na yabaki sa oti, na vula o Maji. Sa ratou stop taka na contract, but sa sini rawa na veitosoyaki, sa sogo. Sini rawa na tereni, sini rawa na qito. Mai dua na yabaki, e tukuna o kara, cegu mada o iko na cakacaka, meu cakacaka o yau. Ia, au via vakauqeti keda na, vei keitou tale ga, keitou affect keitou na COVID-19. Ia na vakatau, na cava o raica ena gauna bolebole qo. Vei keda na tiko mai Viti, na vakarorogo tiko mai na gauna qo, e vakatau na cava iko raica na COVID-19 e yaco tiko. Cava o raica? Vei au, au raica tiko ni qo na nona ituvatuva na Kalou. E test-taki keda, challenging time. Qo e dua na gauna e kauti keda lesu tale vakavuvale. Meda dabe vakavuvale. Meda veitalanoa vakavuvale. Vakabauta ni levu na vei keda sa vaitutu, sa levu na isoqosoqo e lewena. Na ta, na na ni matavuvale. E vinaka kecekece. Ia qo e vakalesui keda lesu tale mada ga i vale. Au via vakauqeti keda tiko na veimatavuvale, na veisoqosoqo, na veivanua mai Viti. Sa ka bibi na noda saga meda raica na cava o raica na vuku ni leqa e yaco tiko, na vuku ni gauna bolebole da lako tiko. Vakabauta kevaka dua na ka meda raica, meda raica tiko ga na Kalou, ni o koya e vakavuna na veika kece ga. Au vakabauta ni misila lako tale ga ni Viti. Levu sara na tamata a leqa mai kina mai Viti. Ia oti na gauna ni misila. Au vakabauta ni qo eda baci sotava e dua tale na mate. Au via vakauqeti keda na lewe i Viti, sa ka bibi sara, vakabibi sara vakalevu na vakarogoca na ivakaro e soli tiko. Baleta me rawa ni vukei keda. Au vakabauta ni da vakamuria tiko na news mai Viti. E levu na vakatatabu e lako tiko, au vakabauta ni levu na tamata era takosova tiko na vakatatabu. Sureti keda na lewe i Viti, au vosa tiko vei ira na lewe ni community mai Sigatoka, na noqu lako tiko na community policing ina bus stand. Au tukuna vei ira ni ra dau, au wasea tiko vei ira ni ra cakava dua na ka na luveda, o keda eda mokuti ira. Dua na ka ca era cakava, da mokuti ira. Ia, ni sa na cakava dua na basuka na lawa o ta vata kei na ni matanitu e soli tiko mai, na cava na itotogi levu? Sega ni rawa ni ra na gone ra na mokuti ta vata kei na, sega ni rawa. Dua na ka au qai raica, ni basu lawa e yaco tiko mai Viti vei keda na lewe i Viti, era cakava sara tiko ga na qase. Ke bale, e sega ni dua na kuitetei kemuni, na ka ga na yaco, eda na sotava na kena dredre, na kena, eda na sauma na kena bili ni ka kece e yaco, o keda na lewe i Viti. Ia na kuita levu. Eda na masu vua na Kalou me kau laivi na mate, me qo, me qo, ia tiko tale ga na noda itavi o keda. Meda qarava, meda talairawarawa, meda vakarorogo, da vakamuria, ke sa tukuni na curfew, kua na veilakoyaki, kua na veilakoyaki. Kevaka sa tukuni mai na matanitu me caka dua na ka, au vakabauta ka bibi meda na rogoca, meda na masulaka, meda vakatulewataka, meda cakava na ivakaro e yaco tiko. Au vakabauta ni qo na gauna bolebole, ena sega ni tu vakadua na COVID-19. E gauna ga me kauti keda lesu tale kina i vale. Meda dabe, meda veitalanoa vakamatavuvale. Vei keitou i vale, levu na gauna keitou dau dabe na veitalanoa. Na cava na ituvatuva tu me na qaravi, me rawa ni qaravi vinaka kina na itavi. Ia sa vakanuinui vinaka tale tu ga ni na vuku ni veiqaravi mai Viti, au nuitaka ni o ni na veilomani sara vakalevu. Da veivukei sara vakalevu. Ke rua na kemu buli madrai, solia e dua na buli madrai vei dua tale na matavuvale. Ke levu na kakana tu vei iko, ka bibi mo wasea vei ira nomu itokani. Me rawa kina ni da qarava vinaka na itavi e lesi keda tiko na Kalou, na vanua da bula valu kina. Sa totoka, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu vosa ni vakadre, vosa ni vakasala. Ni vaka ni o ni sa tukuna mai ya, na itukutuku makawa kei Viti, lesu tale na 1875, dua na tamani mate levu na misila, e a yaco, oti a Viti tale ga na yabaki qo, e tarai Viti tale ga, au kila dua na ka bibi vei keda na vakarogo tiko mai nikua, meda rai ena rai ni rabailevu, e. Na veidredre era sotava beka na tukada vakatolu, vakava, qo sa qai nodatou gauna na itabagauna qo me tou na sotava. Na veika tale ga qo era sotava ena gauna ya, e. Dua na ka bibi meda rai ena yasana taucoko. Vinaka, vinaka vakalevu na nomu vosa ni vakadre, vakauasivi na kena vakamuri na lawa ni matanitu, vakata vakauasivi o ratou na nodatou iliuliu mai na tabana ni bula. Dua na ka na nodra ogaoga tu na vuniwai, o ira na nasi, au rogoca ena siga nanoa sa ratou kele beka yani vica na vuniwai mai Niusiladi. Ena nona sa veivuke yani o ratou na marama Prime Minister mai Aotearoa sa vakauta yani vica na vuniwai me ratou sa laki veivuke ena vuku ni veika dredre sotava tiko qo Viti, e. Vinaka vakalevu na nomu vosa ni vakadre vei keimami ke. Vinaka vakalevu ni sa na mai voleka ni mai cava na nodaru veitalanoa me vaka ga ni lesu tale tiko na veitalanoa oqo vei ira na itabagone. Vakauasivi vei ira na itabagone kei Lomaiviti. Levu sara ga vei ira vakarorogo tiko mai na gauna oqo, kerea ni dua mada ga na nomu ivakasala vei ira me otioti ni nodaru ulutaga ni veitalanoa nikua, ena ulutaga ni sasaga, ulutaga ni vosota, kei na ulutaga ni toso ki liu. Vinaka vakalevu sara, naita, vakavinavinaka vakalevu ni sa vakarau mai cava na program. Vei keda ga na cauravou, na goneyalewa ni noda yasana vakaturaga Lomaiviti. Au dabe tiko qo e vakasamataka tiko na Lomaiviti vaka na center. Ni center vakatamata kece era rai tiko yani kina. Au vakabauta ni draki ni bula da lako curuma tiko na vanua ga o tu kina. Se o vuli, se o qito, se o cakacaka. Au vakabauta ni o matataka tiko na noda yasana Lomaiviti. Sega wale ga ni yasana Lomaiviti, o matataka tiko na noda vanua o Viti. O vakarewataka tiko na kuila ni noda yasana Lomaiviti, vaka tale kina na kuila ni noda vanua o Viti. Au vakabauta ni sega ni da qito taucoko. Sega ni da na vuniwai taucoko, da nasi taucoko, se da president taucoko. Tu na ituvatuva ni Kalou ena noda bula. Au vakabauta ni ya na itukutuku vakadewataka, tu na ituvatuva ni Kalou, na gauna o kila kina na cava o vinaka kina. Au vakabauta ni ya mo soli kina na nomu 100 na pasede sa rui lailai. 200 na pasede. 250%. Mo solia. Baleta na cava? Na nomu cakava na cakacaka extra mile. Da cakacaka mai na 5, na 8 ki na 3, saumi iko na kabani. Ke bale saumi iko na kabani. Na nomu cakacaka mai na sivia na nomu cakacaka tale mai na 5, 6, 7, 8. Nomu cakava na dua tale na ka vinaka me yaga na noda vanua o Viti. Ia na blessings vata na favor au vakabauta ena saumi iko kina na Kalou. Au vakabauta ni ia na message au via solia vei keda, extra mile, au a wasea tiko vei iratou na veitinani na oca ni qaravi tavi mai Viti ni keitou sa lako tu. Au me mani 6 sa ratou pick na office, Sigatoka. Me mani 9 na bogi keitou qai yaco mai, more than 12 hours ni tou lako tu. Au qai tukuna tiko, keitou rawa ni kaya, keitou osooso. Ia, ia na neitou extra mile. Neitou lako tiko era saumi na ovisa, keitou sega ni saumi. Au qai tukuna tiko, ia na noda extra mile e veisaumitaka ga na Kalou. Favor and blessing. Au via vakauqeti keda tale ga na cauravou kei na goneyalewa ni noda yasana vakaturaga, veiyasana vakaturaga mai Viti. Ena tolu na ka ni bera ni cava na noda veitalanoa na siga nikua. Dua, vakabauti iko, vakabauta na Kalou. Ke bale, rawa ni o vakabauta na Kalou, levu na cauravou na goneyalewa, rawa ni vakabauta na Kalou, e sega mada ga ni rawa ni vakabauti koya ni rawa ni achieve-taka e levu na ka levu na nona bula. Ia na ibalebale ni ka au tukuna tiko. Vakabauta na Kalou, vakabauti iko. Ia au keu a rogoca na ka ra tukuna ira na noqu itokani niu se ka lailai. Kua ni qito rakavi, iko sa rui ka lailai. Iko na mavoa ni o mate. Keu a rogoci ira ya, keu a vakabauti ira, keu sega ni butuka e 52 na matanitu. Keu sega ni cakava e levu na ka vinaka me marau kina na lewe i Viti. Kena ikarua ni ka, cakacaka vakaukauwa. Vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa, cakacaka vakaukauwa. Sega ni dua na ka e veisosomitakica na cakacaka vakaukauwa. Ke bale, au via, vei kemuni na cauravou, na goneyalewa, vei kemuni na gone. Cakacaka vakaukauwa na kena ibalebale ni gauna sega ni rai tu kina na tamata, o iko cakava na cakacaka. Dua na kena ivakatakilakila, tereni. O yau na gauna dau tereni kina vakaukauwa na gauna mataka lailai, siga levu, yakavi. Gauna ga ni noqu tereni. E sega ni gauna rai tu kina o coach. Sega ni gauna rai tu ga kina o qasenivuli. Mo qai cakacaka vakaukauwa. Sega ni gauna me rai tu ga kina o na, o ta. Mo cakacaka vakaukauwa. Au via vakauqeti keda na gauna sega ni tukuni kina o na mo tataviraki. Tataviraki tu me yacova ni yavu na sasa. Ia na cakacaka vakaukauwa au tukuna tiko qo. Vei keda na vuli. Na lako na vuli lesoni. Caka na maths, sega ni oti ga na maths, au cici tu, caka vaqo, sega. Maths, rika na science, rika na history, rika na, ya so na lesoni au sega ni rawata. Au via tukuna tiko yani qo vei keda na cakacaka vakaukauwa. Sa kila ga ni oti, rika tale e dua na ka. Rika dua na ka. Na ikatolu ni ka, never give up. Vei keda na cauravou, na goneyalewa, ni vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua, Au sa sini yacovi kemuni yani na vanua o ni tu kina. Au selesele vei vakadeitaka yani vei kemuni na siga nikua. Never give up. Kakua vakadua ni o lailai. Ni o tao, toso. Ni o sotava dua na challenging time, vosota vakalailai. Kerea ni o tagi, tagi. Curu nomu rumu, tagi. Masu vua na Kalou me na vukei iko. Au vakabauta ya na ka au vinakata. Gauna se ka lailai kina au vinakata meu vakamarautaki ira lewe i Viti. Meu dua na citizen vinaka ni noda vanua o Viti. Au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni solia vei au na power, na strength. Philippians 4:13, I can do all things through Christ who gives me strength. Ia sa vakanuinui vinaka tale ga ni vei kemuni na cauravou, na gone yalewa, vei kemuni na gone o Viti na siga ni mataka. Sega ni vakatau vei keimami na veiliutaki tiko. Sega ni vakatau vei na turaga na Prime Minister, se President, se na Cabinet Ministers, se na vanua, na lotu, na matanitu. O Viti ni mataka, kemuni na cauravou kei na gone yalewa. Au vakabauta nikua, sega ni dua na ka e bera. Na big goal mo ni set-taka nikua, kei na small goals mo achieve-taka kina na nomu big goal. With God, nothing is impossible. Amen. Vinaka, vinaka vakalevu. Dua dina na vosa ni vakadre totoka vakaoti, titobu, na kena imatai ya, na nomu vakabauti iko, vakataki iko, na cakacaka vakaukauwa na kena ikarua, kei na kena ikatolu, mo kakua ni sorosoro rawarawa, e? Sa totoka dina. Rogorogo vinaka na nomu vakamacala mai ya. Keimami sega wale ga ni ra vuli ga kina na cauravou, na gone yalewa, keimami tale ga na qase cake, e levu na ka keimami vakauqeti kina, e, ena tiki ni gauna oqo. Ia, qo sa kena gauna kevaka e tiko beka e dua se so beka nomudou vuvale, ke o via vakabula vei iratou, o kila ni ratou na vakarorogo sara tiko ga mai qo na, ratou na OC beka mai Sigatoka, era vakarorogo tiko mai qo, ke tiko e so o via vakabula beka vei ira se o vakavinavinaka, qo sa kena gauna. Vinaka vakalevu. Ni bula vinaka tale ga na tiko mai Viti, vakabula tale tu ga ni vei kemudou na noqu station i Sigatoka. Turaga na OC. Sir, thank you so much for the invitation. Vei kemudou kece o Karua, mai Navosa. Vakabula tale tu ga ni, vinaka vakalevu na veiqaravi, vei kemudou kece na ovisa i Sigatoka. Vei Mosi Vucago, vei Napolioni Nalaga, vei Naba, vaka tale kina vei Joe Lutumailagi, vinaka vakalevu na veikauwaitaki na lako yani Viti, na gade tu yani Lasalase. Vakabula tu yani vei kemudou. Vaka tale kina vakabula yani Lasalase, vei Kele, vei Karua Kele. Vakabula tu yani, vinaka vakalevu na veiqaravi. Vaka tale kina vakabula sara tu yani Nasole, vei kemudou kece na tiko mai Nasole, vei tamai Vani, vei tinai Vani. Vaka tale kina vei kemudou na gone, vakabula yani, vakanuinui vinaka tiko. Vaka tale kina vakabula tale tiko ga yani vei Yaca mai Secala, kei Mere Nariu, kemudou na tiko i Ucuna, vei kemuni kece na tiko i Nasole. Vakabula tu yani vei kemuni. Sega ni guilecava tale ga na noqu veivakavinavinaka vei kemuni kecekece na coaches kece, au a qito mai na vata kei kemuni, rukumuni nomuni veiliutaki, vaka tale kina vei kemuni kece na dauqito. Da qito vata mai, sa sega ni cavuta na yacana, sa rui lelevu. Vakavinavinaka tu yani vei kemuni na nomuni dau veitokoni. Au sega ni guilecavi, vakabula tale tu ga yani vei iratou na cauravou, Coach Gareth, kei Naca ni Cawanibuka, kei kemudou kecekece na cauravou dou tiko mai Australia. Vakanuinui vinaka tiko ena vavarau na Olympic. Vakabauta ni Olympic qai, Olympic ga dou cakava tiko qori. Dou kitaka sara na kena kaukauwa. Vakabula tu yani, vakanuinui vinaka tiko ena vo ni nomudou qito nikua vata kei na mataka. Sega ni guilecava meu vakabula tale ga yani vei Samu Yavala, mataqali Samu Yavala. Neitou trainer sara ni 1997 na World Cup. Vinaka vakalevu Mata na veiterenitaki. Vakabauta ni rau sa gole yani na coach o Naitaru Pendravonu, kei Saukawa, kei Jone Bokula. Vakavinavinaka tiko yani na qaravi tavi. Sega tale ga ni guilecavi dua e dau veitokoni vakalevu vei au, noqu lako cake mai na qito rakavi. O Master Cawanibuka. Naita Alifereti, Master Alifereti Cawanibuka. De vakarorogo tu beka mai na katokatoni qo, de na qai rogoca. Io, vakarorogo sara tu beka ga mai qo o koya, isa. Vakabula tu yani vei kemudou i Delainavesi, vei Lasa, vei Pale. Tacawani Buka, vinaka vakalevu na training program. Niu a coach-taka tu na timi ni Viti, na kena training program mai Nasinu. Au vakataura na gauna oqo meu vakavinavinaka vakalevu vei iko na vanua au sa mai yaco kina oqo. Vakabauta ni nomu veitokoni, nomuni veikauwaitaki. Vinaka vakalevu na lako tale ga ina soqo nei Una. Dina ni sa rau yali na qase o Ta, o Na. Ia au raici iko na siga, raici kemuni na nomuni yaco ina soqo nei Una, na lako vei Una. Sa dua na ka na noqu marau vakalevu. Vakavinavinaka yani, sa vakanuinui vinaka tiko yani na vuku ni qaravi tavi na loma ni matavuvale. Vakabula tale tu ga yani vei kemuni mai Nairai, kevaka mai Nairai, ko ni vakarorogo tiko mai, Talevu, Nalevu, vei kemuni kece. E vakabula yani. Vakatale kina vei kemudou mai na koro, mai Qarani, mai Gau. Na jesi ni tereni, jesi ni qito sa kau yani qori. Me caka na tereni. Me caka na qito. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou kecekece na tiko mai na koro, vei Bale, vei kemudou kece na vei Siti. Vakanuinui vinaka yani. Vakabauta ni yaga na vanua sa levu na, levu era lako mai noqu vakasama, io sa vakabula, vakamoce tale tiko ga yani, sa vakanuinui vinaka tiko yani vei na veimatavuvale kece. Ni na dua na yabaki vinaka na mua ni yabaki qo. Sa siro na, sa da yaco mai qo na July na yabaki mai qo. Levu era tukuna ni siro, sega ni siro. Qo da cabe. 7, 8, 9, 10, 11, 12. So era dau tukuna sa siro, kua ni siro. Cabe. Sa vakanuinui vinaka yani na dua na yabaki vinaka vei keda na mua ni yabaki qo. Veika kece da lako curuma e buli keda tiko ga me da tamata dau kaukauwa, me da tamata dau veinanumi, tamata dau veivosoti, me da tamata dau loloma. Ia o keda na kai Viti na kawa iTaukei. Vinaka vakalevu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Turaga naita, na nomu solia tu na nomu gauna ena gauna vinaka oqo mo mai bulagoci keimami. Dua na ka na nodra vakavinavinaka tu yani qo, sivia qo e 400 na levu ni devices era vakarorogo tu mai qo. Au sega mada ni taura rawa, tamai Una, sa dodonu me qito beka qo Viti se se bera. Me vaka ga au tukuna tiko na. Ia, me vaka ga au sa tukuna yani, o ni sa mai vulagi noqu ivatavata. Ena guileca na qito, era na dua beka ga na telefoni ke, kei na karua i ke. Ena lako tiko. Ena saravi kemuni vata kei na sarasara mai Australia. Isa, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na nomuni nanumi iratou na timi ni Viti, eratou tiko qo mai Australia. Au kila ni na qai vakadewataki beka vei ira na nomu ivakanuinui vinaka. Ia, dua tale au a nanuma tiko ni o se bera tale ga ni o guilecava na yacana, o ni a cavuti koya. Au kila ni o na sega ni guilecava na polo pelesitiki o ni dau vanataka mai Nasole. O Kuki. Kuki, bula vinaka. Vinaka vakalevu na polo pelesitiki, e. O dou mai kauta mai, me dou mai touch kina. Ia, ni sa tagi. Kuki, vakanuinui vinaka tiko yani Kuki na matavuvale. Loloma tiko yani. Isa, vinaka, e. Au sega ni guilecava rawa yani, sa tagi o koya vei nona tukai. Ena lai cavuti ka mai na yaca i Kokomea, e. Yaca ga me oti iko, sa tukuna oti vei iko, me kakua ni qito vata kei Kokomea. Isa, vinaka, vinaka vakalevu. O, sa lako mai qo na kai. Tamai Una, sa ra soli kai mai qo na lewe ni koro. Vinaka vakalevu sara. Benjamin Savu, o Viti e 21, o Niusiladi e 19. Woohoo! Yeah! Go Viti! Raica. Vinaka vakalevu, cauravou. Vakanuinui vinaka tu. Au a bera ni lako mai keitou a veitalanoa vakalailai vata kei Nacani. Tu ni sa ratou varau lako sa, o, vakanuinui vinaka na qito, sa vakanuinui vinaka tiko. Sa marau sara, a dua tamani marau levu vei au. Na gauna tekivu kina na interview, o kila sara ga ni time vata na qito, sa vaqo. A vo lailai sara me cancel na interview. Io, turaga naita, kua ni lomaleqa, o ratou mai Nabukebuke sa ratou masu oti. Vakadua, vakadua. Masu ni turaga mataqali. Na qaqa qori nikua. Sa toso vinaka na interview. Sa rawa kina me win tale ga na timi ni Viti nikua. A qai taucoko sara. Qori sara ga, e, sa tukuni ga na ibola ga mai Nabukebuke. Kua yaca na vatu. Kua yaca na vatu. Qori. E, sa vinaka, vinaka vakalevu sara, sa ra marau qo. O, tukutuku rogorogo vinaka tale ga, ratou qaqa tale ga na marama. Na Fijiana. 21, Oceania 12. Woo, congratulations, Fijiana, vinaka coach Fuli. Vakanuinui vinaka ni na vo ni qaravi tavi na yakavi nikua, vata la kina na siga ni mataka. Vakanuinui vinaka tiko vei na Fijiana kei na nodatou timi ni cauravou. Totoka, raica. Ko na ivosavosa eda dau kila tu na mate na ilavo qo nikua. E? Ia. Sa qai taucoko sara qo, sa rawa vinaka na interview. Sa vakamarautaki keitou tale ga o ratou na cauravou, sa wini vei Niusiladi. Sa wini tale ga o ratou na yalewa. Donu sara ga. Mate na ilavo. Mate na ilavo, vakadua, vinaka, vinaka. Isa, keitou sa vakavinavinaka sara tu yani vakalevu vei kemudou na vuvale na Serevi mai Seattle. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou kece, vei ira kece na iTaukei era dau vaitikotiko vata tale tiko ga mai Seattle. Vuqa vei ira era dau sema tiko mai na noqu ivatavata. Vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni kece na dau veitokoni tiko mai na porokaramu qo. Qo na porokaramu sara tu ga ni loloma, porokaramu sara ga ni dabe sara ga na veiwaseitaki tu ni talanoa e dau caka tu na vakadidike mai Viti. Ia sa mai totoka sara ni sa mai semata kece na veiwekani, na veivanua cava ga da tu kina, mai na Delaninukunuku, mai na Tokalau e Loma, se mai Rope, se mai Amerika, se vei ga na vanua. Qo sa vaka tu me sa noda vanua ni sotasota. Au marautaka sara vakalevu ni mai yaco na sota vata vakaveiwekani ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara tamai Una. Dua tale na ka au via wasea ni se bera ni daru veivakamocetaki. Sa loloma sara tu yani vakabibi o Kara. O vata la kina o Nate kei Junior. Sa vakanuinui vinaka ena nodatou program. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Keitou sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemudou kece. Ena qai dua tale na gauna mai muri, qai mai tomani tale na tarakoro kei na italanoa me lesu tale na sole. Donu vinaka. Au kila ni so na italanoa se vo tiko, sa tekivu ga qo na koti co vata kei na polo plastic na kuki. Au kila se vo tale tiko eso. Ena qai vo tiko na italanoa ni Koliaci. Ia. Ni na sole. Koliaci vo, vo cati. Ia, sa ra kerekere tiko mai Soqo. Sa ra kerekere tiko mai Soqo. Kerekere me kua ni cegu na talanoa, vaka sega. Sa vaka e mamaca mai noqu tilotilo. Me qai guta tale na gauna tarava, tou tu mai na iyaloyalo, e? Sa da sara yaloyalo vaqo, sa qai volai toka vaqo i ra, to be continued. Ko sara ga na tukuni na veitalanoa. Sa donu. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na veisureti. Mataqali, vinaka vakalevu na veitokoni, sa vakanuinui vinaka tiko yani ena loma ni yabaki vei kemudou vakavuvale. God bless. Vinaka vakalevu sara. Vinaka, vinaka vakalevu sara, dou sa moce toka. Vinaka, moce. Vinaka, moce. Isa, vinaka vakalevu.